tangata angasala ilau silafanga aola ua miotonu ua pisia ua pei o se ie ole mai po ai e au ua e manatu mai ai ona olo ua lofa I lau faatu sasafai Toto e magalo ai le lalo langi a oto e manatu natu I le tele o uleanga safai Tele oleanga safai ilene iolanga ona tumai ailea o se fesili e faapea Asea o manatu mai aile tu Aisea Ole te velo te lai mai tasi le beru te o te ele tu lai lima le tautua le Radio Samoa lima
Iwa tōru a mō, whamaruru le patunu ina por kalame. Ana whionga loia paitua ia lulua ili i Olinda Woodruff, ona onisi o whanga lo mlangai, ia pa yaso leli. Tonu po nawa yaso mo mora sao mo moa, ta tonu o lea patonu inai, pe atu sai marpa moe le whionga paitua loia. Ta tonu lo mrian maro ta tonu nei vaingana piafio la sa lusu tolo mati lo olo lima pe lava o maputa mai ai mai se pia lava o tautua pa ua le radio Samoa su lima iwa tolu a mo tautua mo e fitu aso le vai aso lua sul fai tu la tonu ia tonu e mau bala mana ia no fuanga ia lupu moni alo tau sia pe tatou iona a awa lofa i le aso ia tonu o lo tō manatu mai fo ia toro ne ia e tu se pa wata to tu langa lava e masani ai so se atu no ya tangata lava la to o le anga i lava va ai me sao le mo ya mai se po ia o le maputa pe le ngang pa i o le e so ni mai o le tato so ni silina e tau to roina i tato le whainga malanga ia wai tato so i fuma ona tato te le whai ase me pa moe lava msili le li e ala i lona lava ngang pa ia ea tau tō roina i tātou e manuia ai le tātou whōronga. Ta tōnu manuia tāpua inga i le nei aso, le aso e whāpitoa e tāpua i oma i le atua e tū pātasi o tō pinangana o mō tātou loto. Ia ave le tātou whāpitai o vi inga whāmanu. Ia e ono mea ono vi inga i aso oma. O aso oma e ono mea ono vi inga e whāpu. Ia tū ono me sili nā te saunia lo tō soifua mara tātou wola. Mā norfa mā nosi. Tai tonu tātou au e umai sau ninga se i bāna. Nā lava nai tu asin sina i le ato tōna mānos. Ia lo tālia po i tātou whainganotu i le tu lae ono. Mea lava po i nea la leo whai māla ba alpi ngaro le tua le tu lae ono. Ia me so inisi le oro lotu. Ia ua malei po mai. Ia o tāre tas. Ia o laus tāpo inga a makarisipulu. A mata le apoleiva. A mata sutas. Ia a lena ewe e ngā pori moe umi e leila pa manatu mai moe umi ia o ina i mo le lumana e leo ngana moe umi ia e malei po mai wo mea i tau mafa pare nganga leo tala noa tuai ai leo tau mafa pare tino ia matu pa maloma pa tai malu le tunu o pa malo losi e tapo inga nei aso fo i inga i le tua leo pengana me stofia le tua ia malor fola malor ta pena ia anu mana le o por ola sulu yo tato vai o mamlama yo tato wala tapsa ina ilo to so fomo tato bola para nganga pa malopa tai tai don foi la singa sa pengai to na e vayas ia po fanga tangata lava la to ia mai se ona yo tato tu a sina ta dia i mota malawa ia le ngata leo la to tato tunu ia malo lau tāpo inga, ia mesoe ngā nulue, na ialom whanau ia o, ia taritonu lava e auri tia lava mea uma i le pātasi mai o lo tātou tua, ia e malo folau Samoa, patalofa atuai, ia te oele nā o lo e maputa mai i le tautua whaau au le Radio Samoa, su lima i watoru amo, patalofa po manu le tunu, malanga mai le tu, ma le tu o ke lope, a mesi o tātou tunu i Samoa, le atu Pasifika, ia patala patu lo la to le tai la to le la to le ia bi inga fo i le atua tato peloa i lu monu e lo po ponga peloa po mai inga wo mai masani ono nisio po fuanga pale inga ia pa nia ne ni la po sai me to tani wa ne uto ia pa pena lava ona ia o lo pale ri o manuia pelo ia o manuia fo i tato te bala balai ia ma lo lava manuia lima minuto te ele tu lai lima fa o tato pes senga io bi inga la mo tato tua io e le mpana pese launga io e ala unga pese ese le mana ia io bi inga tato tua ia tato te mau ai pe ma fa ponga ia me so inisi le ato tora malosi ia vea lava le madio fionga pa ia le tua e ala mai viona bi inga ia sui ai o ti ngā ta oto ai ti ngā o tino i lungo lo moenga i so se motanga se ngase i moto malo ia lofa le limpa atu lang pa malo longa pa tarvatu ia pa ptai amosa ia malo lamba le mapta mai Melbourne ia taritono ia lo mnia mai o to atu no mau pa ptai amosa pe po ia ta benzi
Leonard ma le ainga ia mai lato umalawa ia o ilunga le apia fōringa ia malunga o le YouTube channel ia alofa tele atu ia tātua mata atu fōi ma pesenga i vi inga o si fonga maria kanana fō Theological Seminary mai kanana fō America Samoa loa tuai.
Maria le kane si papo tonga ke se ano Samoa ma le pianga primauta o le malo i lunga. Tabi tu lai mai lua su tasi bi lute ute ane tu lai lima i le tautua le Radio Samoa su lima i matoru a mo. Nisi ua ngai atpo e wha mai apo i tā po inga i le le piapi e wa o nisi lamo o tātou e kane sia e lua lama sau linga o le tai au ma le piapi. Ia tantonu fo le tō wha mauma le tō whapa le tua le taitai ia wa whapena fo i o na iai se fōfuanga tasi sauninga. E mana tua a tasi sauninga ai wha fontanga la la e anuai. Ia e mana tua e umare lotu a fiafi a whapea makare lima uma ua ku wanu i o tāne wanu. Ngā makare o fontanga la la po i e masani ai kāne si. Ia mana tua e umane ua apa sulu le po mantua wo le isi aso na ita miti lai pula le hol po fe me o ka mi milo ai fi o le fane fa ila to me angam to nga pena am ver fa ma no fa tai mantango pies po puanga va pena e tai o la fu ma moi fa mang banga le fia fi mo pontanga a le o le ato fo le ngo fa to nu sauni ya lo ye fo le po le ngai te o tuai na mata ia pontanga la e pe masani ai ya le ala mo fa banga le fia fi tasi sauninga tu fa tasi ai fin ngal mo to o tato uma ka ni si pe la mo ngal we ya le fia fi nga ale se pono la ya ka ngal sa lo fa le ave ka mi ke sa ya ai le fa pe le se pongo ka mi lo mo la ko fa pe ngala mo le so fo ne ta to ti ai ya ni si la nga to le fia fi o ta po inga pa i o le ne fo yaso ya so ta po i le ri fa pa ia ina ia walan fa na fa tu in le langi ia manuia le anga ia tu fa mai ai po ia sa ni ngano tu i le ne po ia fiafi tai au ma le fiafi fa malo fa tai pa malo sin malo le tu no pe la ma lo e ma puta ma ia o tu no ma ia ho tai me o to sa ia fa malo losia me tau man tu te pa ngai ngale pule tu lo le ngana mo tu mai ma le tau e se ala tai min so i fu ai ia mo o wona ai lau ele po ina mo tātou ele ato o mai la ia tunu a mau ia o le nā whau tu tanga no loto ia o mea umafisiri leli ia ke le whapela ia mafisiri loko lua ia ngano la le o ngaka pia la anga ia afisiri ai leli ia mawai po le mafan pana ia o tangi le nganga pa ia whaptai le tua ilon lama nganga pa ia tau tō ruaina i tātou e la ngona le tō musu mai le ngang pa ia i lo tō soifua ma le tātou. Ai pa malo whaapitai pa malosi e tāpo inga tasia lau lotu i ngā rupore ka penga mea kau wāne paponga le tūru moa tai au pe au lia ngā leo leli. Ai vabe mano lo a mano lo pa kasi am kamaiki umoro mea o kamaiki e kāri iwa. Ia, pai loa le loku mola ko mano lo ma leifu mai pori tai au malosi. Moni tamaiti ia pe mo por tina ia na umasani umatato wa mau e tunu mau por kalame le aso ia por kalame mo le tua ko akrom ko ki lao ia ai po ai ala ka miki o le vame i o le metau ka info e piki na tamaiti o le vame o ese le mana wani o mai tamaiti fi pa kali o ia na ili mala o le spiko moku lo la wa sa wo wo ka mission pay como ia panto ai foi tu o lalo mo tatou malama e te mi foi le e fa ngofia ia e fa o ia se me e fa kari mai ka o la fa ngawe usita ia e fa tani mai ia o ala na ile ia mo diu ba a pe le opo le tro ia tu o lalo le Radio Samoa mo lo fa tau ba ia fa pena mo tatou na ia lum fa na lum na ia ka le sio nu ia pe po malo ia mai se la vo tono ai mai se o lu mato ni o la tono na to to ngal pa lo ano ngane no me tasi ia maua ia ngoto i loto ano pa na ni o to miti ia man ia sa ni ngoto ne fia file lo fa mar file mo le ni la tono le wala fa mo mole ia a fa ngai na telefoni petele fia tu o la lo pe to tu ale Radio Samoa tele lava ni fala lave e onga matupu mai ia ua mau e voi fu ni sai mi fata mala nau tele lau telefoni e tali ia ngalo i lau sunga
ngaro lau fiong, ngaro lau kofa. Ia, o le taawale mea ngai o au. Ia, o kangi al ke fonki a ia ko kua. Ia lo wao kari al ke fonki. Ia, le pa le pa au ke ngai piko lum. Ia, manuel po ia tu i maota mrao le fiafi. Ia, au alofa le li, au pa ngai na telefoni, ta ua le alo le mua le pasia mo li. Nau tu atu. Ta ua po le tanga ina nei, fa ilo ilo le awana, le se si lunga le tu la pono. Ai maria le fiafi, maria po ia, sa ni ngano tu toe ia kane si e fia. Au ni ngano tani tu la e ono, tato sa ni ngano tu, tata e sa ninga, sunga le paipe au mana o loia, pono pili to mata, e le tā o le ono, tā le ono o le tato, pai ngano tu e pe ona masani ai, le ono, tata e sa ninga ne fiafi, sunga le paipe au mana o loia, ia pono pili to mata pe atane tu la ono. Patalo batu ia ta Vincent Leonard, ma lo leva mai Felila ma Lia Paula, ma le ainga whaptai a mosa mai Melpone, ma lo lava ia leva mai man wia po ia le anga ia po i whai ungo ta po inga nefiafi. Patalo batu po ia Philip Billy ma le ainga o lo maputa mai Ranui, West Auckland. Ya lo fatu Philip Billy ma le ainga ma no, ta tonu sa lua lama i sauninga ma nei te miti. Alo sina ati mai Merabet, ya, ma lola whaptai, silio nae, manuia mai, ya, pena po ia muango tia, Simon Bartley, ya, i eleri, ya, ma lola whaptai, mapta mai, le ngata leo, ya uso ya tango, ya, mai ke ua ngarong kua, karar para inga kai auso, tango, vai ese sua, mar para tua, mar no whalo, ya, lo fatu mo lua, manuia po ile businessi uso, ya le foi mano longa le fiafi penga ya tau lili unasa so fielota mai o tol nai tu o le vai e tato wainga lo fa tau lili pe po ya tu malu mo ma na to umlamba yo pe lavo ma puta mai ya lo fa tenatu ya o bi inga lama lo tato tua tato fa pomponga pa no longo le mata ngo fi vai pa das pe au ta o what do I be inga lo tato tua tare tu nai ono tato sounding out.
Se ponga mani ana kane sia ka toniko mo le pia anga o tau pusi ina ua tula mai tatu tai vile wa tatu lama ne tula ono le ua tapena mai sunga le pai au mano lo mano sunga pon pili to matali tatu sauninga pon ne pia fi usmai ala pa ponga Samoa. Mai se tatu tapo yatu ile tu. Suafa. Yo to fai lo atu no o ana mena fai. E pe pese o to ia te ia. Yo to fai pe senga ia te ia. Tala tuia o to yona va venga o malava. Yo to mita ilo na suafa pa ia. Yo li oli loto e sai ili leli. Sai li ia o to ile li. Malona malosi. Sai li ia te ia. Aua malelea noa. Se o tātou te talo. Lo mātou ta mā anga leye. Lo mātou tua, lo mātou wha moe moe. O lo mātou malosi, ma lo mātou wola. O le tua, a maia ia te mātou. Le manuia, ma le file mua la o fio mātou te ola ina ili nei lalang. Ai hale whātangu ina lo mātou fifilia ma le wala wina. Tauni atu lau whanau i tapo inga o le nia fiafi. Ngona o mātou whatau waa, ngona fōi o mātou ngau i, ia au noa malau fio leli. Mātou sa ili atuai i lo lava whatasi mai i ala i lo nganga pa ia. To ia ai le whaafonga ma le mātou whanangolongo. Ina ia mātou mau ai, le tua le nganga i bivi atuai lau fio i le nganga ma le whamaoni. Ala skafa Yesu o mātou te talo tuai nei. Amene. Whafonga mai i le whaitawino le awhiong pa ia le tua. Tusi wa mai whiwhilia no mai statu matua le nei aso. Whiwhilia lea mai le nofua inga, lua nofua inga tupu. Alon mata upu e lua se furu maltasi. Wa whiwhilia lau whaitawina mai whai upu mua, langata mai whai upu fitu. Lua no fai ngā tupu, lona ta upo e lua sumatasi, o mua whangata mai fitu, whaafonga whaitawina wa whiang pa ia alo tātua tua. O ta oto i o se whatu whatasi i monta mā. O tānu fwoi o ia whatasi i monta mā i lea aia tāwita. An sola aia nei lea o i o ramo lona atali e whai matupu. Sai a te io na uso o atali i o se whatu. Asaraya, me Yelu, Sakaria, Masaraya, ma Mikaeli, ma Sefatiao, o atali umaia o ia se fatu le tupo Israel. A whaina atu e lola atu tamai a te la tau mea alofa e tele,
wa rio ma aulo ma lo taua a to ma aino fo olo yuta al ma lo ma ia tuina ya yo ramo wa o ia o le uru matu o maua yo ramo le ma lo lon tama on fa ma lo sia ilea ma na fasioti o na uso uma i le pelu a to ma nisi ali o Israelu tolu se fulu ma le luo tausanga yo ramo ina fai o ia matupu fai fo ia matupu i Jerusalema tausanga e valu o ia savali le alo o tupu Israelu pe na fai a le aingo a apo wa o fai mana vale a fino a apo fai fo ia a mio leanga ia i lumo le li ai le fina ngalo le li ona fa mutia le aingo tavita ona le fenga no sia mutavita pa pe na feta lai mai o ia e tuina mai le la mepa ia tia mana fa nau ia so uma ia fa manuia le tua ile tatu fa longo au feitau ia na fiong pa ia feta lai mai le nei tu la fiafi ia tu mau tu pe ile tua pa ia ta male alo malengang pa ia lo na lava viinga e fa vau e fa lava amen la si tatu talo Roma tu tamapa iai. Le tua sisi ese la ufio. Umatau tia lava la ufio ya unga luenga mamana umalava. Wa le langi ma le langi ma me uma o tumuai e la ufio ia. Vivi foi me uma wa iai le ola fai pe senga o tangata pa ia i tau ai le mamalu ma le pa ia o lo suafa. Wa le suafo Yesu e tō tutuli ai tu le vai uma o e o le langi ma e o le lalo langi a tō foi ma e o le lalo langi ma tau e lau feiva o malava o Yesu ke riso le li lava ia e iu ai le vi inga o lau fio le tama o matou fafta atu i lau fio le nei tu la fiafi o awe family ino matou manao i mea le lei umalava le tama wa o fenga ia lau whanau i le nawa yaso. Mga aluenga, o tiu te foi matofi o tofi ai i la tau uma. Tai tō tasi, i whatino ina o lo la tau wala wina. I whaiva, mamtafa yoin, a wale tau singo a inga, a mai se foi o lau fe au malau ngā aluenga, i le tau tua ina o lau fina ngalo. Sa mātou tuina atu mea uma, ma le whātua tua whāmo me tasi i lau fio. Ine ia aua nei lilo i mātou uma i lau silwhangati. A ia maua e mātou uma le mawhana whana o lo whatasi mai. A lea wa e manuia whaiva. We tei manuia mai si o mātou wola vai. Si o mātou watuele vi inga i lau fio ili nei tu la fiafi. Tui ine wālau mai inisi o mātou a ingo ta māma tina o uso foi la le tala lei. I mafutanga malau fio le ola e whawawau. Ala i maliu malioti. A lea vese nai, pesui ai o mātou na ngona. I le fia whawhtaia peo lau fio le tama. Ono o mātou mauti noa, le moni ma le whamaoni o roa lofa. Pa lava ti ngā ma mafutianga e fia ngai pea mai mātou. E li liu lava lau fio. Ana nafi ma le soe o lava i le whawawau. Whaftai mori nei asu ta pua i la whanau whatuatua. Tai tonu sa mtua maulunga se vi inga sa mori atu ala lea i pesi pesenga ma tala tanonga. A lupu foi na fonga ina lau whainga ruanga tutula i ori nei asu. Tau ia vea ma tau langa i vi ia moni ailo suafa li tana. A se upu foi e pa ui se ele lei. Ina i tupu ma whala ma fua mai fua le lei e vi i ailu suafa. Whaftai le tama. Io mātou mātua o tua a. Foi o whailangi le lato folanga. O ena lato tali ina ma le fia le tala le lei. Le o mātou ai nei. I whamanuanga. Whamanuanga o lo lofa tūnoa. Ono le lato te talo ma le lato tautua whamaoni. I whalau te le ina o lo finangalo, ma le whamalasi o le tala lei. Ini te ese Samoa, ma le pungsa, tu manga whapaupau.
ai talia mal fia le tala lei o le whaoltanga. Whaaftai whaafonga ina wa mātu te talo. Le whātua tua. Ai maise, la mātu whaaftai sili, ona o le madiuti ngā o Jesu Kiriso, roa le pele o le mātu li ma le mātu whaola. Le o māngalo ai mātu uma I lona toto na whamalingina. Ma mau ai fwoi mātu le ola ia te ia, ma mau a tile la. Whaaftai I loa nganga pa ia, o le mātu fesosa ni sili, o lo whapeona whaatonu tonu whalawina o mātu tangata lilo I tutonu ia te I mātu. Lo mai aupu mātu tau talai, lo whamalasi au ia te I mātu I teimi uma, ma whamam nama tili ia te I mātu, I whina ngalo lau whiala ia Jesu Kiriso. A mai se, pa o onga ma mea si sili na ia whaia o soifua o ia le lalulangi. O mana whetalai Jesu, a whio mai le ngang pa ia le tau tala fuana o ia. A mea umai whaalonga o ia, mai a te ia lea mai le tama, I tau tala I lava. Mātou whaafitai lo ngang pa ia, sili o na talata ia te mātou. Whaafitai mo le tau tua, ale ala leo, whaasara lau le nei po. I lau o ne pule e mese foi, la to umo e ngā lulu ai, ma wau nai, a mai se lau o ne a taito, I tau tua ino sio mātou tunu. A mese foi a no e tā puai whaatasi ai mātou, peo na iai le nei tu la fiafi. E tamai, o tumurava I mātou I leanga māsisei. O mātou ngasala, o mātou le whaia lau fina ngalo. Ua wao I mātou I le lofa, ai o mātou le alo lofa. Wea wao I mātou ia ona sai, ma loto maulalo whapalpale, maanga malu, awole tau I masui, ai pangalea, o mātou wha taringa tuli, maanga ma whapea na anga tangata ia e whaile mea e loto iai. O leise loto wha maangalo, o mātou wha tupu vevesi, pe whewaiwa inga I maafutanga, tu tono a inga, ia mai se foi o karesia, o maafutanga I tono ngā luen. O leise file mu, o mātou le wha maoni foi, a lo wha maoni pēr lau fio. O mātou ang sala lava le tamai, se e wha maangalo mai a te mātou tangata ang sala. Bale le tusai, tamanga le e, se e lo whania Samoa si o mātou atunu pele. Ile ngasi a malo o lo whengai ma si o mātou atunu. Mātou te whatangi sia lau whesora swani. O le mautonu o tangata, ua tau mamau foi o mātou tai ma lau fio. O le eise file mu, I loto manganga I la tau, wha moe ai, I teita ina o si o mātou tunu. A mātou tunatu I lau fio le tua le tama, se wha mangalo I a Samoa, o ani whare tonu a foi tulanga o lo, wha peo na whavesia ingai, le tunu, ma tau leanga I ngai se o mātou tunu I le lalulangi. Ia lofa wha mangalo e vai o tangata. Wha mangalo foi le tua le tama, e o ita mai. A mātou te wālau lawa le tua, oi o mātou te mā, mātou te surufai iai, mātou te wālau iai, ma mātou whātua tua iai, au mai iai le tali o mātou mana. Whawhiwhi nei o mātou loto e whaloto tele nei foi, lo mātou whātali tali atu I lo whetala mai. Lo whania Samoa, tūlanga lo iai, ia watu le file mu ia ti lato. Ia lato maua, le whātua tuanga I lau fio I mea uma. Ia lato la wāo na sai, ia lato I loa fwoi na whāpalepale, ma na nofo le lei, maua le peanga le iai le tua le tamā. Tau si ai le file mu, ma na nofo le lei o tangata. Sosa ni fwoi le tua I tūlanga whaingatalo a fi ai le tunu. Ona, o whala au whasaina, ma le aisa o lo o atu te tonu se mātou tunu. Mātou te talo lawa le tua le tamā. O ia mea uma, o mātou lo wawhaina ai le stelo le soifua, tonu a inga, a mai se foi tu pulanga la luao le tunu. Whapena na tango fia, a mātou te talo I lau fio le tua le tamā. Te efso swani, saunia wala o tuai le tua, ia atu uma o lo whaia, ba o maia nei mea, e le ma le tusa, e o ai popo ngai o mātou whanau ma le lumanai o le tala lei. Ina I tā fia ma ia vesina atu ia Samoa, a I maua Samoa I se toa file mu ma le nofo le lei. Whamanuia foi tā po inga lau whanau,
a peo na tapu ai mamau mai ia tunu mamau matu faitaulanga fatasi ne fiafi famanuia le latu tapu inga manuia foi ni tunu o matu wa mawai matu te talo mo i latu whengai mamaftianga i nei po se iwa tuela wa si singa le tu te ma o te tula fuai lo latu maftia o lo latu to ayatu i lau fio i so swani foi ye o lo whaano noa fa mai se mo fa mafan whangaina i latu anga le ye o whare pui le tu te ma ia vea whare pui ma mea o ina hai i latu o aso latu lo mana i le lei anga le inga le tua fe au mga luenga wha malu munu mai o vai aso o lau whanau ia fa peo nanga le lau fio i ni whatau nu manuia me uma mo sovi inga o mātu te talo le tua no whangia foi le nei tu la fiafi la mātu tapo inga na yo mātu mātua tua sina o le mawhai o no atu i tapo inga o no le atu o toa le malosi o nisi foi sa whengai mga luenga le nei aso o mo neva no mato tu fata sei o mato roto manganga I lau fio il tapo inga wa se vi inga lau fio famani atu le latu tapo inga famani foi nala leo la one ataito mai latu umbo ngalo lui ai wal tau tu inga o lo fina ngalo le tu so ni atu le tu e fe malanga inga e lau fa na fa tu wal fa le telindo lo fina ngalo fe malanga ile ea le sambi o le sosia wala o lato ia ia puipunga malu o la fio le tu so sani foi le nei po malu mai pe a fai se malu long ia nga leila o fio le tu e puipui le soi fu malol le ai le tai o luma le fai manu mai mo luma pe lo ving o matu talo o matu se fa na e tumu le ngasal o matu te fa to esi e lo fa mangalo ina I matu uma me vai ai matu mai se matu matu fana ela scofa Yesu matu te talo treni amen matatu tapo ya tu le ingo sani
O le launga le suafa mamalu o le tua le tama. Te alo, male nganga pai. Amen. O fiskilia fai pe fitu malitusi sa tatu fai te wina. Puona fai ngā tupu le on ta upo luosu matasi. Fai pe fitu o fiskilia fai ma tatu matu. Fa pelo no fai te wina. Ai le fina ngalo le li o na fau matia le aingo ta vita. Ona o le fia ngainga no sia ma ta vita. Fa pe o na fita lai mai o ia. E tuina mai le la mepa ia te ia. Ma ona bahana whanau ia so uma. Ai le fina ngalo le li o na whau matia la ingo tā vita. Ona o le fia ngainga no sia ma tā vita. Fa pe o na fita lai mai o ia. E tuina mai le la mepa ia te ia. Bahana whanau ia so uma. O lau tu o le tātou launga. O le la mepa e le tineia, o le fea ngainga e whaavavau. O le la mepa e le tineia, o le fea ngainga e whaavavau. Tato te mawhau whau ma mantu natu i fuafuanga poto o le tua. Ma le whiwhilia o ne tangata i tūlanga e mawhai ai o nei loa le lalonangi. Le lofo le tua mana fuafuanga alualu mamau. Pe lavo on tātou whaitau i tūspaia. Tele tangata i tūspaia na osi whengainga ma le tua. Ma o nā whengainga uma o tele ina male pelepe ma le taunu. Au nisi o whengainga na osi le tua ma tangata. O lo tu mau lea e whaavavau. Pe o na osi whengainga apre amo ma le tua ina o whetalai le tua o te whaia oe manu tele. Mai o lau whanau e whapei o le one o le sami. Am whaifoena e whaitawina whetua o le langi. Whapenale to tele o lau whanau. Mai o tau nuu nā me umai o mai o na ponei. O le whengainga e whaavavau. Sao si whengainga le tua ma le tele o tangata. Pena o whengainga molone nu, a whaito tutu mau ia te au mau ia te utou. No tau sia le o utou ma o lofa ia te utou. Petai, na le mwhai le nu ne tau sia nā whengainga. Peo na mori mau ai le whenga pa ia le tua. Alwala wina o tā vita e whai mala mepa. O se tasi leo whengainga ua tā ue te tono le tuspa ia peo na mai tātou te matua ai. O le whai mara mepa o tātou e loa o le la mepa o nā se mōri e tutuina e ola ina se suau ma whamumu ai peo na whitalai fwoi Jesu i le whengainga i ana o onga. Le mwhain tātou tutu le la mepa ma tu li lalo tu ngā la mepa. Ai tu i lunga tu ngā la mepa i nei se suru atu le whale uma. Te whalinga mai e se la mepa e ele tami e mate ai. Pea whai ua umare suau. Al whiwhilia o tā vita ma le whengainga no sia ma le tua e whai ma la mepa. I aso umalava mō lana whanau. O se whiwhilinga e matautia. O se whiwhilinga ua o whai loa mai e a te tātou. Le mana o le tua o la whaangaingo inga le nei la mepa. I nei e mumu pea. Wai lo yeise me tau mai yeise taimi. E toi wha mumu ai. Ma toi wha pupula atili la mepa. Paule mea o tau ina mai. O la mepa e tuina mai e le tua ia ta vita. Ana whanau ia so uma. Al sili o le ale la mepa o lo tau tala i tuispaia. O le afo e la mepa e manau mia e ta vita malana whanau. O le whamoe moe i aso umalawa. A umata vita, tulai mai se tasi o lan whanau, whapena lava, whanau o whanau, whanau, whanau. O umana sa nia le tua le whamoe moe. O umana sa nia le tua le la mepa si sili taunu unga o le whamoe moe. O Jesu ke riso lea. O i o le malama o le lalo nangi. Pe o na tātou i loa i ana whetalainga. Al whiwhilinga
o tavita e fai mala mepa. O lo filifili le nofo ali. O le nofo ali e whavavau e le matenea. O le la mepa e tu mau. A wosi whenga inga role tua ma tavita e le la mepa. E le ima stasi na te tos pohua le malo tavita. O la foi se tu langa whasolonga o whanau tavita. E mumu pea le la mepa. E tu lai mai lawa stasi o whanau tavita. E fai e nofo ali o tavita. E la mepa le nā leo lo tau talai. Ia le tato matua i le ne fiafi. Nai loa e tangata o le nuo le tua. O tavita o le la mepa o Israelu. Sa ese tasi taimi na o ai tavita malana o tau ma Filistia. Fa mai ua langona le vai o tavita. Ma ua loa foi e ina to i lalo tavita i nama fasiotia. Ai na la vea o ia e apisai le tama alon tua fine. Ma fa pea tu loa nisi o le au tau o tavita i a tavita. Ma tātou te le te maliu mai ma oe se taua. Wa mātou te le mana nao e tineia le mana lama o Israel. O lono winga. Nai loa e tangata uma o tavita o le mana lama o Israel. O le tua na tō fia tavita e tū maula na nofo ali. Le la ua sawa e pea le tūlanga peo na iai. O mai tūlanga lon whao o tupo yuta. Ia Iosefatu, pion tātou feita wina. Ina umaliu Iosefatu o se tasi o tupu le lei. Fie eile tua na savali ala o lon tamā, wa asa, petai. Ina utulai mailo na talio i o ramo. Ma fai a vai le fine o apo. Le tupu a mia leanga, ma le whapau. O lon tō rua Iesabela. O e na teita ina le nuo le tua o Israelu e ifo i tupua. Ma fai taulanga ia pa ala ma a seira. O e na teita ina ese le nuo le tua mai le tua. A leo fai a vā le talio o Iosefatu o Ioramu i le la fini. Tamai tai o atalia. La me o tūlai mai. O se solo mai nā le whapau o le aingo a apo. Mo a vea i Ioramu ma tangata o le fie iai le tua. Wana ia fasiotia na uso uma whanau a Iosefatu. Petai ina ua umato ia tu lai mailo na tali o a saia e wi o lana whanau. Ona ua whioti uma lana whanau li taua. O ina lea sa tu lai mai ai se whale tonu. Ina ua iloe a talia li fine whapau. Ua oti a saia lana tama. Ona manato e leo na ia. O le taimi le tinei ai loa le la mepa tavita. Ina ia aua nei tue tu lai mai pe tue mumu le la mepa tavita i te tonu o le nuu o le tua. Aua ia fasiotia o maloa le whanau a saia. Ma whapena ana tu lai mai o ia e whai matupu o le nuu. Petai, o le mea na ngalo i atalia. E le o ia e pule le tua. Sana tia e le tua fino a saia. O sapa, le tama i titi o le pepe e whanau o le tupu. Tama i o asasa, o iasa. O ia le nā, sa nā tia i tono o le whale o le tua i tausanga e ono. Alo na fitu o tausanga, na whatu lai mai e o ia e le osi taulanga i o i ata. I nei whai ma tupu e whasi o tia, le tupu whawhine lea sa wā, ma le whapau atalia. E le mawhai e seisi o ni tinea le la mepa o uma o no si whengai le tua o le whengai e whawawau. E le whengo fie le tu lai mai o lau ngā tupu. Ai sa mumu pea le la mepa o tavita. I au ngā tupulanga ma le au ngā tupulanga i tu lai mai o tupu o Israelu. Se o ana o mai a Jesu Kiriso. Le na whanau mai a Maria ma Josefa o le ngafa o tavita. O ina lea ni tau nuu ai walo anga. Ma whorwhoranga le tua ma le whengainga e whawawau. E tu lai mai le no whali o tā vita e whawawau. O tā ua e fwoi Jesu o lona atali. Samoa i lau whawhonga anga. Whapena fwoi mea o lo lui tau inai. Tātou umai le nei soi whuang. Tātou mawhau whau isi o tātou tunu o Samoa.
ina ua tulai mai whasita uli, ma mea o lo e ai nei le ngasa ma lo i le atunu. Oso le popole ma ratu tuwale o tatu tangata. O le mautonu tangata, o fe ai nai tangata, o tawa i misa, o fe vai vai ai, e o lava i ainga mai kalesia. O le talutana noa le lei tangata, ono wea, ono wa, ono wale mautonu tangata i meo lo tulai mai ia Samoa. O lava i na whimeisa i tai, mai la tau e na tofi le tua, ma tui natu e te la tau le whatua tuanga. La tau te ina Samoa i le file mu o le tu. Awa le eise wha moe. La le mea o tupu nei. Samoa, o le mea o tupu o na o tau e se le tatu tonu i le tua. O Samoa o le la mepa le tua. O le la mepa ma filfilia le tua mai le amatanga. O le whengainga e whawawau. Na walo ia mai e tofi le tua sa o le malo. Na surangi ai ia lau whanua o Samoa i le mamulama o Keriso. O le whengainga le na. Ma pe whea na tātou ilo. So se mea whainga tā lava o ina e sa ilia ina e while mua le tu. A whai e nofo le lei se malo, ma se atunu ma se ainga. Fōringa mai o lo iei se mea o lo tupu. Pe tai, o mea lo iei le whainga tā, o ina e asa ai le sa ilinga o le manuia. Sa le mo whai e nuo le tua, i whiwhewe i a koliata, ma tūlanga sa iei i a Filistia. Ale amena tupu. Fili le tua, le tamaititi e peru. Eise mea tasi na whai e iei. Na le ua le mātongi eiru mo au roti. Aise a, wana sau mo le fionga le tua. Ka mata e whainga tai le vai e tangata. Au inana sa ili ai le toi lalo o Israelu ma manu ma lo mai ai. Ka pena le nei soi fuanga. Wa luka le whangatai. Tūlanga o le tātua tunu. Wa popole fui tangata wa watu atu wali. Wa lei loa po fea le taununga. O fea sa ili ai le manuia. Sa moa i lau whaafunganga. Wa si la fia mauloa sa moa le atunu tofi. A whai wa toa fia sa moa e le atua. Se ala le mea tātou te pole ai. Se ala mea atua tu vale ai. A se au whiwaiwa e a inga. A se au tu tupu e pe whea ma whainga tā. O tau e misai. O i penga te whai langi. O le iloa se au fata. O ai nei mātua. O lafo iei upu atu langa whainga tā. Ma fua mai se a. O le ei se whatu tuanga o Samoa. O le atunu tofi. O le la mepa le tua. O le la mepa na whawaina i le tua. O se whengainga i le tua e whawawau. E le ma whai e sesi na whataunga wale a Samoa. O atu langa o lo tūlai mai Samoa. Pe lava le upu e maasani ai. Te tele ati i munga. Ia e tua lava i le o. E ili taimi i tātou te loai. O se lui foi lea mo Samoa i nei vai tau. I nei e sa ili ai le whātua tua o ni tangata. Ho iei lo lato tel tenunga, lo lato fisfilia talu le amatanga, o le la mepa, a le atua e mumu pea, e le mawhai o na matenei. Sa moe lau whafonga anga, o se whautuanga, ia toa pele tai, ia iei le file mui o tau whingalo mo tātou loto. A vese ia lo tātou whai nai mo le tātou whaita tai le tasi. Tātou o se ainga e tasi. O tuina mai e le atua le la mepa, o se ngainga e whawawau mo i tātou Samoa. Pau le me tātou te talo iai, te talo mo taitai. Te talo mo le atunu, ina i e iai le file mua le atua. Ai e tātou loa, e le aina sesi tātou toa, e le whapita foi manu i atasi, e ang salo tangata uma, ai pe tai a tātou tu i le atua, ma whata i le atua o tātou manao. Tu lai mai lava, whawhita uli, i se tūlanga, e mau ai se toa file mu ma se manuia sili atu i lo mea sa tātou vai Samoa ai ia toa le tai ia mau le file mu e tau whinangalo ma loto i tātou maua ia lofo le tua e teita ina i tātou e lo na nganga paia ina ia maua pe Samoa le lofo le lei ma le whalafani ia manuia lau whafonga anga Samoa so e fua mai manuia a tātou whai ule talo i lunga ia te mātua uma malau whanau whātua tua marawa i lau langi le tua. Le manuia ma le file mua lau fio le tua te maa. Le alo sa ili o Jesu Keriso, ma le maftanga ma lau fio nganga paia.
ni matai o lava i whau lava. Amen. Maria le kalesia papa tonga ke sana Amerika Samoa mai wiri stasi o vi inga no tātou tua Yesu le li anga le lei. Whamai atu eli tātou sau ni ngā lotu pe yon whapoka na pano le aturo i ao toro nei o aturo mao ya malau whanongo longo le mātango fie. O le nei po ia fiafi maasa uma ia mai se lava le upo le ola o lo tō whaponga ma whanongo longo iai i le mātango fia o whianga pa ia lo tātou tua.
Tatai o sauninga ne fiafi o le sunga le paifi au malo lo malo fono fili to mata. Sao pe nao na ngā lue marpatua ya to tolua i le kalesia pa po tonga ke siano America Samoa pa po wina i ranui. Ia wa e malo fo i faiva sa ngā lue mai nei tau sanga o le tolu se pulu tau sanga. Ngā lue mai ai. Ia e malo fai o le faiva. Vei pata wale au ona e whai mafonga pa leo po renga le Radio Samoa a toro tātou tunu ia me swela whangarong pa ia le tua. Mure atu pa mano ma whaptai lau songa pon pili whaptai tā pena ma nora sauni a me se le māsa ngō fie o le au o le aua longo tu ai tulu inga i fia o le ranangi a me se le māsa ngō fie foi le o pōr si le fia ia ngase o lo ia tātou malo ia me se o Samoa o lo manatua pe le tātou tano whaptai tā pena ma nora sauni pon pili whaptai po mo taimi whaapano ina mai mai lau sungam tai i o le sauni alo tu le nefia fi lungo le nei ala leo ve lava le nei ala leo le tu la e ono pai mala ma al ngana o lo tātou tua ni se le o maua sauni alo tu ia o fia ngai fo i mani ngana benga ia mai se lava o tua a sina o lem fai ona lava i tā po inga i lea sa mane a sa no le ato to le malosi ia o tā lia lava i lātou se me fia la tu whatani mai sauni ngā notu au nātu lungo o le ala leo le Radio Samoa su lima i vatoru a mo matua pa maloma pa tai pon pili ia ngā lei peleri ia pa tumu pe leo tu lo whanga ina pea lau sunga mat patua le ngā benga le tua pe lava ngā rurue ia tali tono lo whanga ina i pea ala bia i pea o lua le polo ina o le tala le leia Yesu Kiriso mo ni nganga mo ia malon malo wa pon poanga ro malo sunga mar patua no pano ia sanga ia ne ai o tai to i fo manu famnia i lo poanga pa te tele lava mo le sauni nga no tu ne fiafi famnia le i mano longo po to vi sapato pa u se le tu pu ma fala io so finale mo tato loto le ta ua ma le loto o a fionga pa ia lo tato tua tap sai nai no tato soi fu mo le ola pa nganga so fitu minuto e ona tato le tu lai fitu nei minuto e una tu tato ase singa i motanga singa se moto malawa malu le tunu le ato to le manosi e ana pa asolo po le tato por kalame e pa ia le tu lai valu to pa ola le ua ia lofa tali tu lai iva manu malo le pumoni to tonu o se taimi se i tau ma ai atu se taimi to e pa fo email por kalame le sa pe ngai ma pasta mo mai mika ia o longo mai au pe mo se ava no la o mo le sui ia mo se fi manu ta to no ia se o ba ai pa se taimi le ia ele tal no po ailes le o ona po ai sunga ni au pengal venga la penal na suia mai ia pasta mo mai mika por kalame pe masani el afole valu ta i luova yaso manu a mo la mai la pa i lo pe mo si per manu ta so ya to pa talo pa tu le nga fa lo pe mo lungo ta so ma no le pa ne yaso ta po inga i le tua to va to pa mano ma pa ta fa mano rossi ya mano lo file mula ia mar fia ne fia o mana ave la to long pese to langa vi inga to langa fa time fa no i le tua ono mesilie saunia mo to so fu mo tato vola to na to na va yaso mo na singa io tanto ia po ne va sa ma se la salon tolo le leni io silfio o ma lava hanga ia tu le io no po nga ia tau nu tu ai va sa pa ia tato te mana tu na tu ai tato te mana tu na tu pe tato te la ngona fa tau ba la ngona fa mo lano le ai sang sala e le pona no o lungo sa taulo lana nga venga ono le lofa ya i tato le na le loa le na sa ili mai mo tato ta o te nei vai ta to sanga tato sa va lia lon todo sa le ni ya anga e tu le i ona pua nga fa sa taulo ina fa na tu nai lona ti nga ma le pasia i lungo sa taulo o le lofa ia i tātou o le whanawang sala. Ia mō pēr tātou lona while mō ia sa uma, nea meise o le tāue o tō pingalo
le lofa le tua e ala ia Yesu Keriso. Ma lor pa ma losi pa ptai lau whangan venga tutu lai pat patau langa fia fola le tala le wani a nganga e ai aina mo ia malona ma lofa ptai e a manu ia po ne fia fil pa saunga na maro le tino la tau lunga le ala tau tai Yesu i tau sa e am pa tau nuina mo te malawa a wal pa ngai na telefoni ta ua le rolo le mo le pasia mo li le lo po ele sau ka makamu langa pale le atuli lo sao ia le matala i lunga ala tatalo matala ia e tanga i le fa i lo le awala le se si lunga le tula pono manu ia po ia tu pe o tu o sa linga no tu ia o fia la ia o fia o ko kiki e pa vai ele neias ia la sa ni po inga wengo le so ta pe audia i le alofa ma le anga le lo tātou tua. Toi whatala watu ai la tu i lunga le apio po ringa ia malunga le YouTube channel ia alofa atu ma lo le maputu mai ia la tu malama ia anga le leile li ima familia atu moto malawa ia me se la toro wa pena po na tapo mai e tunu e mau saini tu le epa ma la inga pa tai ki rita pune pe po ia ngopi Isaac ia tau ili o nasa Sofia le ota pena foi. Ia alo sina anti mai merabet ma lola ma whaaftai. Wangu tia Simon Bartley ia mara ainga whaaftai. La to umalawa ia misi Jesua. Ia misi ia i le vaayaku. Ia alo whaaftai to moto. A ka pikau inga pere o misi lo so. Hawa kolo sau lima ka anape a ka pikau. Io ia lo fatto moto mo via po le fiafi ia messo il mano le atunu o le ufa mai a mai sa un halo tu in ne fiafi
O mai a wha no se po mari le kale si pa po toa ke srano America Samoa i uri ne po bainga le piapi o le sa lua su toro mati lua o lo lima te tono lo mlien mano ta to tunu ta pia po i ta pe ngai ma pai ungo ta po inga ne piapi a mai se mai le tai ao to moli atu le nga o pa malo ma pa tai pa te tele la mano le tunu lo pa malo si bi ai le li e te mi pa pe na po i ona e la ngona nada vai man le va ma tu e uma le ono aso te ngadue ai ma sango fielo fa ma no si e timu le la sa video le manu lu ti munga e fa ma no si a i le ono aso te ngadue a sango fu le asto nai io e lo fa lo ainga e ma tu a ma sango fiele e te au va tu fa ma no ma fa tai ai o lo la sa pe u fai swinga mai saulo ma ti munga o manu lu o to ai sa pai ngo fie ia lo fai unga wapo ele se pure mai atoi pe la abe o fa lo mano pe le anu lo to lo fai ta lia na mai e te soi fu ma o lai te to ia na pa pe i fole lo anga ia se yo lo tu le sa o manu nu ai to mana tu lai le ono aso le te ngadue ia ina lai to lo to mina io ese le mata o pie pe te fai mai to mana tu lo pe na pe me po le to na e o ina lumna ese le mata o pie ale fa man lo si ese le mana ia o malo waso te pati mai vi le to ki ambang malo mar kamanga fe lo so lo wala lu mama o tam to fa le fe lo el kamanga e lama io e pa penga ai le feng mang malo le nganga le lo pa manos la wa ka le longo le lot pa manos ia ke kua i lunga tu musu mai le nganga pa io le dia tato ia pa tai pa manos malo le tru e mai se la fenga ngo pa ia ne tu por le no le tala le ia bi ia lo tato tu ia o le tato programe o asi singa i mautanga sengase so pa man lo tato le Yesu ke riso e foro pa ta lo pa tuai pa to dia ma manu le tno so se mautanga se mauta malawa ya te o ne o tno ma pe lava o e te nga ye mati nga o tino te tono e le se me lilo le sil fanga lo tato tua te au ngangi atu e te tangi atu e te ore atu e tali lo tato tua i lona pa maoni o ia lambo le fo ma io fo ma o lo fa tu e te malo loai o lava ia tu mau ai mta tu boi le o lava pi ta pa e la ngona le mapati o tino io e le sitting here nai tu e o tai me lu ta wina ai tato tu mau fa tu ma le loto tanto lo sei fua le li o ia lava o fo ma tato sai di atu e li mta mai tai fo ma e le taimi te whapaponga o silinga tani seu le wha moe. Taimi e o mutuana ngona lo popole. Watu o tubane watili ai. Na ti ngaro tino. Pemai ua, ele o leo ngaston fikti. Fo i lo wainga. Wa ngalo ya tato. Pe tato sa ili ai. Pe wa ngata sa ilinga li im te mai tai fo mai. Ai pa mo inai a mata i ngā rumenga ma mana lo tātou tu. Au o lamba ne i popole pe a tō tupane. O lo so i fua mo le ono teito mai ne li. E le pule ana fo mai. E mo i tātou te o i ai. Tōng pitinga mtu nanga pena. E awi pole tātou pa ma no man pa aptai. I li im te mai tai fo mai. A e te imi anu wala tu sa ilinga. I o le tala na ua. E pa ponga e mo whanonga. O silinga tali se o mai e o. O mai e o e pa tali tali ai. Se pa uta ia. Paua, ie manatu, o lau soifua, ma leo lau taitoa mai leli. O lau fatu atua, e te malo loa.
Le le ie tau si mai se pongmani o le ang papai a onga mai si o tā tō tunu pa mai atu ai le proklame i a se singa i mautanga sengase pe ia o pes senga pa le nganga i ingo le li i pai ma vai marua ta oto ai o ti ngai lungo lo moenga mautanga sengase mauta malao i au te roneo atu lo mau si le fia le li mea uma lofa tu tua i te mano loai sa bonga pa le proklame
Lea sao mo mua, pe a tātou dia de lofa maranga leo matai. Loa spunu mara minuto wa te ale tu lai fitu, na wa tala tātou leino a soi funu maro tātou tuno, hau ne ngaro tāne tu lai vanu, tātou porklame, toi whaonola, leo lua e lofa, na wa tala leina tolu, fitu tasi lima i matoro numera, tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page, hea marunga na tātou YouTube, te lo maolei, ioe, angai mai, ioe, nila wa soi fua papole, so, ia nai soi fua mai, nana tausang, ia nau tala tātou reina, tāpena, poe leo sa vi inga, nila soi fua maro tātou tunu,
Tani tu lai mai no su rei pa bilute o na tāna le tu lai manu tāna manu te paolola le ulua i alofa me le patau pa ale au ona pai mapong pa leo po lenga le Radio Samoa pa mnioa soi pon manu le atunu ta man tina o uso ma tua pa pine se ola manai pana witi o to umana mana pa mnia to wa soi pua ina so yanga leile li to i fa popo nisi tau sanga stele soi pua mo lai tātou mana tua pea ia mea pe tātou pai a lon pingalo manuia tele o tō wasa soifua. Pesele moto.
Salamo
Se pong Mario Sangala Sisters, io e fai mai whamarosi e tau le taua. Teimi tu lai mai leo ua toi balu minute o na tāne o le tu lai. Balu tāne balu tātou porklame toi paolola leo lua i alofa. Panga solo po leo tātou porklame. Tāne tu lai e iwa. Ea manu o pumoni. Pasta titi salpea mar paratoa a tāneo. A te tono ro mrian mano tātou tunu lau whaasaunga nei pō, ia me spore nau mano loi mauta malawa, to mori lama le nganga pa mano mano le atunu, le ato le tunu, sa pa mano si tāpo inga i le so, pa mano whaatai vi eleri, o lama na ialum pa nau, le ngata leo le upengaronga pa ia le atua, sa pa pena ta pena, ia wale upo le ola, sulu i o tātou mai, mam lama i o tātou, wala pa mano whaatai, Mria fo mano longa le nei po anga e tu le bai aspo. Ya tato anga e fo le po nga uma ya mai se pe on silpi le wo po le salo na tolo le leni ya anga ya tu le li ona po nga ma wa tu bai sa pa ia po nga pa sa to roina o ia. E wai to pa manatu pa sa to roina o le li. E ona po nga ono le lofa ya tato. Le lofa le o le atua. E ala ia Yesu Keriso. Tāua e tāua e o tō pingano mō tātou loto. Ia e le i me o malama o i tangata o manatu mai. Ia le i ma tātou mōni pēr le nganga o pāpta i a te ia. I lona tausi mai ma le alofa mai a i tātou i asa uma. Pātou no ina po whangara tangata marana i pai. Ia o mea uma i te wala au atu o le atu. Ia lo tali lava no tātou tua. Ia e pa malo pa aptai muli mana longa nei po. Mai ana i tātou pesenga ia, an tātou se atoi le tātou porklame pe on pa ailo poi. I le si le pio malo no tātou tunu toi paolola le urua i lofa. Ia e manuia poi. Malo longa nei po la tau lungo le ala. Ia pui le li ilo tō soifua. Pai o mai poi nisi o tā po inga. Ia anga lele li tau tai o tau sām pa tau no ina i mōta malawa. Nisi poi ua ngai te au mga luenga pa maa no pa tai. Na ua e alu fia na e alu abe lau tau langa o le pese. Tau langa o vi inga tau langa o le pa tai le atua. Alu fia la i anga rua le po. Ia ma pese ai pea e le au noi le alofa. Ma le anga le leo lo tā tau atua.
Whawiro te o na tāra le tula malu ea le voa tāpena mai ia le sunga pai pēau mano lo sunga ia le ia taua Francis Hara ia mes poi pāpatai le atua so ia mai lava lau pingana venga I lea po lea taiwi ma lea po kalame mi ai le li ana pa nga ino lana pa nau pa tu mai se le upo le ola ro pa pena tātou atu e tā la ia tu ia moa ni nganga mo ia malona malo sunga to ina ia pui so lopa le wa to lua la sa le nei po ia male sunga ia le atawa Francis Hara tato por clame to pa lola le lua ia lopa sima ia lopa ponga Samoa. Mantau tia whaantulou le nei tū la o le afiafi pa ia maualunga o Samoa. Toi whaawa wina fo I o le tātou Paul Kalame Masania I le tū la valu afiafi o aso santa I tasi. Ia I le ala leo le tasi lima I watolu a mo I au kilani nei New Zealand. Ia pei ona ia I le sunga le awa o ia taitolo tū mai le foi le nei tū la o le afiafi whaamalo lava tau tū antunu. Whaamalo whai o le whaiva I le nei aso. Ia ia le manantu. Ia o le toi so ina le nei o le tātou Paul Kalame o le toi whaolaola le ulua I alofa ia mai o le ale so poloa lava le amataina o le tātou Paul Kalame le nei a fiafi ia vea lo leo whatau wa lava ia e whai mafonga o le sunga ia taito o sunga le wao ia o lo tu le foi le nei tu la o le fiafi ia mai se lava ia le sunga le whai a onga o le tātou Paul Kalame ia le sunga ia le ia taua Francis Hara ia whantu lima, ia ma whantalofa, ia ma ofo alofa antu I le pa ia maualunga o Samoa I le neitu la fiafi. Mai lava I o na maunga te tele se ia pa ia o na maunga iti, ma antou te whantalofa antu, pa ia wha le tala le lei, so se whata whaitaulanga, pa ia wha le malo I o na nofo anto e fia, pa ia whaale anga nuu o loo sapi manopia iai so se Samoa I ta whae fia o le nei lalo langi. Whaata alofa atu I le suwafa manu malolo tanto wali I le nei fiafi. Ia, mai iai lawa le manantu. Ia, o se tu whaanga whaale langi. Ia, ua tapena ina e lana au auna I le nei tu la fiafi. Ia, ia avea o se whaasilinga malosi. Ia avea foi o se vai malu I se tasi o iai ni mawhatianga po ni popua I le nei fiafi. Sili lava ilea. Ia avea mata pasa e whaatonu folauina le tātou folaunga I le nei vai aso. Se ia o antu lava I le tae ao e toa fio mai aino le tātou li I whaola. Ia whamanuia le tua Samoa I lau whaafoa mai. Whamanuia foi ia le tala antu le au whainganuenga nei lau whaia le tātou te talo. Iova o aue lo mantou wali I malo mantou whaola. O le o le malosi umalava. Hallelujah. Whaafetai I nei avanoa mantou te maua. Mantou te whaasoaina ai upo laua fionga pa ia. I lunga o pe au ngalu o le ea. Mai mantou te leo loa lava tamai le nei fiafi. Mantou te fia amanta mea malau fio e manuia ai mea uma mantou te whaia. Mantou te wala aulia loa nganga pa ia wha mole. Se e wha au la mantou ngangana. Wha manuia le wha fonga anga sa mo o mantou mafuta I le nei fiafi. Mantou te talo lea lantu lo swafa Yesu. Amen.
masuia lava le vi inga o le atua au fai pese ma vi inga matango fie mai e kalesia. Vi ia toi lo tātou matai o le langi wa tātou te pepese. E vi i le atua e le ngata o tātou vi inga. Ia e whape fo e so se upu, to se tala, so se amio fo e tātou te olai. Ave umale vi inga o le atua, ia o fo e tātou po kalambe nei. Ia o le vi inga fo i, ia au le tangata. Ia ave le vi inga e le atua lo tātou wali. O ia na tātou tupu mai ai. Ai le ngata fo i lea, o lo nā lofa. Lea o toi whaolai na i tātou. Amen. O le lofa lea, pe o tātou po kalambe le nei o le toi whaolaola, le ulua i alofa. O le lava o te tāpā lava i tātou i tū wha le nganga. Tonu fo i eise suinga, se tasi fo i au aunai. Ma whaiwheno o mai a te ilatou le tā leni o meri o to tonu a inga. Ia, ona to e whaiwhaile se suinga o le po kalama. Ia, a wau nei, ia, pe ona tā ua, o le whaia onga. Le fionga le tua i le alofa ma le anga le lei o le mea fua i mai o le tua. I le nei tangata e whaasoa, ma tātou tātara noa ai. Ia ma whaasoa mai fo i manisi tātou te tātara noa i le lei o. O le atua ma le loloto, ma le matango fie, o lana tusipa ia. O le tusipa ia le atua. O i ta fe, o le tusi e sili leo no somalie. O le tusi e sili leo no loloto. O le tusi lea pe o se pelu. E wha tusi le pelu wha tau maai o na tu. E ta fasi ai, i ai tu tino. Ta fasi ai le nganga i ne suia lea. Suia leo langa o tangata. Fasi o tia tangata tu ai. Ia e whaola mai le nganga fō. Wa al tusipa ia tātou te whaitau ai. E au mai le nganga pa ia. Ia te tātou. O upu nei, o upo le atua. Au mai le nganga pa ia suia ai tātou o langa. O le tātou mta upu la o le afiafi nei o wha tufa pēr. O le lofa, o le ato o toanga lea o le tūla fono o le atua. Awa o le lofa lea o to tonu a inga. E iai fo i tūla fono i to tonu a inga. A lea lawa o tā ua nei, tūla fono a le atua. Po polo inga e se fulu o le atua. So se te mi lava lao te ta ua le opu le tū la fono. O te lea o awa oa le tū la fono a toa lava o le tua ye tū la fono o si ngā taulanga. Tū la fongo so i fua malo loina. Tū la fongo fa le malo. A leo te tala no le tū la fono o le moral laws of God. Po polo inga e se fulu e te ia aile o langa o le tangata. E te ia aile le a mi o le tangata. O le alofa, o le ato toanga lea. O le tūla fono o le atua. Love is the fulfillment of the law. Love fulfills the law. Pei lava o le noo Israelu, mapo tele lato i mata i tusi o le tūla fono. Ma lato manatu lato tausi le mea pe o Nicotemo. Ai leo i le alofa. E iei mea ka o le sin of commission. Commission sin, you committed a sin. E ai foi le tu e ta o le sin of omission. O lo le faia lea, le fa mai le fionga le tu lo posa apostolo Paulo le lo, le mele le e faia, ai le faia, o le ansala, is a sin of omission. Ia, ko inga mela pe lava o tangati utaia tau atu tangata le mai. Ia, laua rota oto e lalo sa fasi. Le faia Yesu so soani, and that's sin. Le mele le tauna faia, aisea, ngelo ia le lofa. O le alofa lea, o le ato o toanga le tūla fono. Ai tau o tuai le dei tau le lea. O le Samalia. I leo i ai ate i la tau le papa maa po tūla fono e se fulua a le atua i o. Ai lai ai tonu le alofa. Ato o toanga le tūla fono. Wha tino loa i le Samalia lea. Anga le lei i le tangata lea. O le tangata langa. Lau ana wha tau unga le tūla fono le tua. Amen. Ia ai le nga onga ka o pese lava le polo inga tasi lua ia o te fulu. Ai le ai se alofa. Ia le ai ma se onga. Pe mboko neto lo mta upo e sfuma tonu. O le ale tau tala tātou inga ngana winga ese ma le tele o tātou si la fia. La fionga le tua ai le ai se alofa o i le whāro o i malistangata. Ia le ai se onga. Ngalo le tu e tātou mo le lofa o le tua o le lofa lava ia o tātou mau au tūla tātou pakarame le pole nei.
Sika simi. Nā to te mau mele tu se Roma. Roma mta upo sfumal tonu. A lona fai upo e vadu. E wha mole lava la fiong vui se e sau no mele ta mau na. Aua ne ian te on tou se mea e tasi a se tasi tangata. Ai tau lava o le whea alfani. Aua ai se alofa atu i se tasi tangata. Ua anto atoa o na whaia ia o le tūlafono. Aua ne a te o tō se mea le tasi tangata o le ale mea. Se mea le anga i lista ngata. Wa e tua i na lista ngata. Se anga sala o lista ngata. O ke ku ua i ko kongo lau loto. Amen. Aua ne a te oe. Ai ole alofa e ufi ai anga sala e tele. Ma ila aua ne ia te oe mea se tasi tangata a whai o le anga. Wha ngalo pe o le atua. Wha mangalo ia e pe o Yesu na wha mangalo tangata rena whasia o ia. I le teimi o lana wha asau tauronga. Maila ia. Awa o sea lofa atu i se tasi tangata. Wa ato o tō na whaia e ia lea. Tūlafono. Jesus is talking about the Ten Commandments over here. I mean, Apostle Paul was talking about the Ten Commandments. O tangata lava e whaia le tūlafono. E alofa i le tangata. Wa ato o tō e te ia tūlafono. Amen. Le ia te ia le polo inga se fulo ai. A le atua. E le avea la le alofa. Ma wha pēa le au ngā polo inga se fulo. Awa o le alofa o le summary ngā pole ato o toanga le nā o polo inga. O polo inga o le atua. Wa ia te oe i tonu ia te oe polo inga o le atua. Te le whati o tia i se tangata. Te le mori mau pepelo se tas tangata. Ke le ngā oi ai. Me se tas tangata. E ke le ifo fo e lesi atua. Ai tu le atua. Te le whaingi wha atusa. O i mea laulangi nge ai tu le atua. E ke kausia fo le sapati o le atua. Le vaai ngā lo alofa mai. Le atua, all of the Ten Commandments is a relationship between you and God and a relationship with one another. Amen. Olo alofa lea e le vā lea o tātou ma le atua. O le alofa la lea o tātou I lo ato o toi tūlafono. Ma mai wha petania. For he who loves another has fulfilled the law. He who loves fulfill the law. Aua ne manatu tātou. Ole e tu ese le alofa ma le tūlafono e se fulu le atua. E le mawhaina tu ese. Ona o le alofa o tāu wha inga ngau lea. O le tūlafono pēa o sila mai tamtama I lima ia se fulu. E le mawhai anga ngai ei tamtama I linga ma lima lei e lima lua. E te vai e tāu piu pelava. It's part of the hand. E ka makau I lima mo arms. Lai au mea whatasi. Ka koilo e whapenga lava whainga polo inga. A le atua, o le tūlafono la le atua. O le whaatinonga leo lea. O le alofa. Polo inga le atua, o le whaatinonga leo le alofa I le atua. Awa o le atua, o le alofa la vei ui a alofa te I tātou. O lena whaatino lo na alofa I le meliu lea. Le sa tauro. Lo na alofa le na mo tātou. A o le tātou alo lofa fo I le atua. O se alofa e lea se mea ngā le upu manangutu. Ai whaatino lo tātou alofa. E le ngata le alofa I tātou uso tangata. A o le alofa fo I le vāo tātou mai. Ma le atua. E tusa ma polo inga o le atua tātou te whia. O na polo inga. O le tātou alo lofa le e te ai. O le tātou alo lofa le o I le atua. Mai lerwa petania. God's law is the expression of relationship. God's law is the expression. We express the relationship. What relationship? So the relationship. E mani tua le relationship e te tauna lua o nei tū. Lua tu. E fōlinga mai lao le tala noa mai I le relationship le I le vā o tātou ma le tua. Ia, ma tātou ma isi o tātou uso a tangata. Eo e. O le relationship lea. So the law has that relationship. Without the law, you throw away the law of God. That means you don't have a relationship with God, a relationship with one another. Ole ako koanga po le kasi lea. O tātou ma le tua, tati tātou ma le. Ma le uso tangata I so se mea lava e tati a. Lese mea tātou te manatua. Na tū sia lea tua, o na polo inga, o whea whare nuu lentu si ai. O Sinai, O Sinai.
Na tusi na latu e mose ia papa maa i lunga maunga tusi le tua iona lava. Au, whelan mena mua. Na mua tusi le tua polo inga se fulu, penga mua la vea i maile nuu nai ai kupito. Na mua la vea ile no. Na mua la vea i mai. Ina ua umanga la vea i mai ele atuolo na nuu nai ai kupito. O inga whako akuse le kuala kamkama i lima polo inga ya. Se fulu. Sa iai awa tu la fono le atua, le wha vai le lofa mai lava le amatanga. Ai le ia o sinai. Tu la fono le leanga nga sala ili nu o isala elu. Ma o ai le ua afat, ma o i whea wa o ngai wa pu lea iai. E ko pito manofo polonga e ko pito. Lea la, o le ao le tua lenga la vea e mari la tau. So what's the purpose of giving them the law after God saved them? Lo umanga la vea i mai la kona i kupito. La le mafuanga ko i mai ku la fongo. That shows that when you are saved by God, God says, love me, keep my commandments. Amen. That shows. So God gave his law on Mount Sinai. It's the expression of our love to God because of the salvation of Israel out of Egypt. O ka kou la leo ai kupiko. Ai kupiko le sala. Leo whaola ka kou le sala. O lea fwene meka o le sala. O le soli o le tū la fono. Awa o le sala o le soli tū la fono o lava lea. So o le sala le ka kou kei ai. Ma liu lo Yesu apply lo i ngalo ngā lofa tū noa. Lo ngā lofa tū noa i ma ngalo i tato soli tū la fono. And then le koe liu ese ka kou mai ku la fono koe soli lea. Ko la fonga. O le lofa tu noa te ia tātou te ola i polo inga ai. Ale tua. Polo inga le tua. E le inga ia whao le inga e le tangata. Au le kako relationship le ma le tua. Kako relationship fo i le tātou whama. Ma kako uso a tangata kako ke le kausia langi polo inga whapea. Inga ia whao lai tātou pa. Ai, ole fisili. Ai seana na polonga ai le ngu leo Israel ai ko pito. O le mafuanga. Ono ole o polonga o ngale ku la fongo. Pe o polonga o ole ngasala. Ke lo manino ai e polonga o ole ngasala. O le fa longo i le tua. Yo e. O le fa longo i le tua o le sika i le kua le fa longo i le tua le me tupu ai. Ta ia loa. Vai e mea whaia ia Iosefa. Le ima se alofa. E uso Iosefa. Ave le lua. Le lau sau Iosefa. Vai whaali le alofa Iosefa. Now, Joseph is called the type of Christ. Ole simple lea ole alofa oai. O le tua. E ui lavanga leanga o uso. Anga la vea ia. Ma mai e kausi la kou. Ka whaari mudi ai whapenga po Yesu. Anga leanga lava ia Yesu. Ala e lofa Yesu e la vea ia tangata. La vea i tangata e mai a te ia. Au lea la. O le me whainga lewa tupu ia te i latou. E le onga ua. E le ngofa polonga onga ole kula fongo. Ai onga polonga onga le ngasala. Amen. Onga le lako soli polo inga le tua. O le lako soli le amiwa le tua. Le ai se alofa le atoanga le. O le tu la fono a. Kuna lunga le maunga. Sinai. Ipo maunga nepo. Whaingo le maunga nepo. A tono le tua mose kāpa mama. Baku le. Ngā laku la. Ele i anu mose kāle. Se me papa maa a koe kati ke dea. O kusi a koe le tua ia. Polo inga te fulu. A fia papa maa nga whae mose. E lua. E lua papa. O mga ka. O ngā wele tu se re tu. Ai se ala ua lua ai ngai papa. Ai se mene kasi ai se mea kusi umai. Why too? E wafo i o le tū la fono le tua e lua o nei tū. Yeah. Pe i o le vaenga mua e whaalia ai le vā o le alofa o le tangata i le tua. Yeah. Le vaenga lona lua. Ia whaalia ai le vā o le siusoa tangata, le siusoa tangata. Ioe. E lua mahenga polo inga le tua, polo inga mua o le wha. Le papa maa mua. O le vā leo tātou our relationship between us and God. Amen. Yes. Aua lan whaalea ngā ina polo inga se fule whaalea ngā inga ka ko vā mai. Ma le tua. Ma le tua. Amen.
A o le isi papa maa o polo inga muli e ongo. O le vale o le tangata malisi tangata. So the whole law is about relationship. O le maftanga leo tātou ma le tua ma kako wā le lei mo kakoa. Kako so tangata. E le whapela o tātou tausi le lofa. Nga whaalea ngā leo polo inga. Because o polo inga o le titei o leo le lofa. Kako ke le whao ngā inga as a letter of the law. But the spirit of the law is inside. When you have that love, you keep all the 10 commandments. But that doesn't mean e ki oile lofa nga e kangula ia e solid polo inga. E ki oile lofa ia o ngā oi lea. La whainga lea kia oile lofa. Lea kia oile lofa ia kalapero pea la whainga lea kia oile lofa. Lea kia oile lofa sori pea sa paki o lea kua. La whainga lea kia oile lofa. Lea lofa pe whai pea ia ifu pe kupua. La whainga lea kia oile lofa. Lea ai. E le ma whainga e vai e se inga. Le tu la fono le tua pono polo inga mai le lofa tātou ma le tua. O le polo inga o le whaati nonga le nā. O le lofa le to tono lea. O le tangata. O le lofa e elo na tino. E whaatino. A ele mwhainga whamatala. It can only be demonstrated i le o langa o tangata pe le upo Yesu. I tangata fuelenta no me Yesu o tau lon mate o losu malua wha mai Yesu. E te alofa atu i loa li i loa tua maloa. Loto atoa maloa. Nganga atoa maloa. Manatu atoa. A o polo inga lona lua. Wha mai Yesu. Lo inga lisi vaenga o papa maa. E te alofa atu i le lua te tua oi. E pei oi lava ia te oi. O le tua oi o uso a tangata. So here we see that Jesus emphasized his 10 commandments. O le alofa i le tua ma le alofa i uso a. Tangata pe o tamta mai lima nei e lua lima. Ia ai. E lisa i lima. E lege nei pe o papa ma e wha lesi a ono lesi. Pe whea saus tangata e wha isi di kaka i rewa e ongo lesi a. Ai. E lefa pe ai. Nga o se whaka i ka inga. So na tu siala le tua polo inga. E wha lia ai leonga. Lofa. Wha lia le lofa. Amen. Le lofa le ia te ai. I le atua mai. Alo uso tangata. Mauso uso tangata. So le lofa wha vaina tu na fondo. We cannot separate law, the 10 commandments of God, from his love. It's impossible. Taking away his commandments, that's not love. For me Yesu a whai te alofa e tau ia. Tasi a polo inga i ane su whafa i pas funga de lima. Maule le apostolo Paulo, e le umar po nei tātum tā upulea, koe wha awau vaso le la sau wha umai nangai, e whaise umi tātum tā upu e whainga o se vaenga. O le tusi le apostolo Paulo le tusi Roma, Roma lo le mata upu e fitu. O le au tū lea le vaenga lea, whamai o le tū la fono, le wha singo i polo inga se fulu, the teki log of God. O le tū la fono e pa ia, to e tonu, to e lelei. O so mea lava e pa ia, e whainkako lokea. Whainkako suia. Le ai, so se mea kongu, e whainkako koe whaasao ta oa. E le whainkako whaasao se mea ua, tonu. So se mea lava o lelei, e whainkako koe whaalei ngā kili. E koe lea ngai. Peila me nged polo inga le tua ka kia vesea lo se polo inga kasi wa lo kia polo inga le tua wa le polo inga le tua e ko mai ai le tua na me ato to no moa le o pula apostolo Paulo ilona tusi a Roma non ta po fitu ai dato amata mai le fai po fitu o le nei sia e sa tatou upu o le vesili sa e stato up. O le sala e tu la fono. Mo ave ese for tu la fono. O se anga sala e le tu la fono. Fa mai ale tali o Paulo. Aua nei fa pea. Aua nei fa pea. Don't say it. O le ufa pertani may God forbid it. Fa sai le kua. Ka ko fa yon men na. God forbid it. O se sala e tu la fono, to italia Paulo, aua nei fa pea fa mailona e moni lava, koe malopu lava. Ka ume ngai fa mafa ne moni, o le an mele moni,
e moni lava, ana le se au no le tū la fono, po ua o le iloa leang sala. Ua o le iloa le mea ka o leang sala. We will never know if asal fa sio kangaka. We will never know if asal mo dilua. Kako ke le iloa fo if asal mangu. Man manga o mea le lo kwa oi. Kako ke le iloa. Kasi ala wala tatou te iloa ai. Ol polo inga se fulu ai. Ale atua. Alfa mai lo le ia. Po o le iloa leang sala awa. Ana le fai le tu la fono. Wa ana le fai mai le tu la fono. Au e te tu ina nau. Po o le iloa lea. Le tu ina nau. Amen. E anga sala lea. Vau. Li imta mai tai. Sau foi da le se anga foi upo e vadu. A ua maua leang sala se tonga fiti i polo ilea. Ile polo inga. Lan mele kalango ai Paulo. Lea polo inga ia. Polo inga se fulu. Ile polo inga. Ona whaatupu. A ua maua leang sala i se tonga fiti le polo inga. Ona whaatupu i le te tonu ia te au le tu inana. Ona whaatupu ai lea i te tonu ia te au oa o tu inana uma. Ana le ai lantu na whono e whai mai e le ai se tu inana. E au whaakupula e kia ko inga ngau uma. Amen. Koe wha mai le Paulo. A ua oti le. A ua oti lea. Leanga sala. A o le ai se tu la fono. Le meta le oti leanga sala. Anga le se tu la fono e le se me kao sea. E le se me kao ke seanga sala. So se ke me kao ke seanga sala. Onga o lai ai lea. Le tu la fono. Anga le la tu la fono. E le seanga sala. Amen. E le fo ise hoki leanga sala. Mango e le maliu Yesu. Ia le la ka magingo le apostolo Paulo i. E le fai upu nei valu o wa o oti leanga sala o le se tu la fono. Ta koe sau ngua mai. No fionga. Ia al fai upu e iwa. Sa o wola fo ia na mua. Na leanga mua le kalangoi Paulo. Langa o langa le sa o la au farisaio. Langa o langa i poko ku spaia. Ale, leo langa le ko inga ngau leanga sala. Ia manga luenga. E ako ki sila fie ngā luenga la au skauranga, e mese ala au whasai o mana au kusiupu. Sa au wola ana mua, ina ua le o mai le tū la fono. A ua o mai le polo inga, ona toi ola mai ai lea o le anga sala, wa kau mai ku la fongo le mele ta o lea, o le anga sala, ona o oti ai lea. La le oti lea ta ue Paulo i. E le se oki whade kingo, a le oki a. Leo ki whale nganga o otia. Ia ai ola loke riso i tono leo langa o Paulo. Amen. Le fariseo lea. A lau fariseo na kusi upma lau likalaitai. E le o lai ke riso. Langa fo i lako ke le o lai ke si i le makai kusir ku la fongo. O le awar fai mele. Ai lako ke le o fai ale mele lei. Sina o fo mission. O langa salo le le fai alea. Le mele lei o le alofa lea. O le mele lei. Ua toi ola mai ai leo leanga sala, ona o oti ai lea whai upas furu. Ua i loa fo i hau le polo inga, ua saunia e ola ai. A se ame lenga saunia polo inga e ola ai. Ka koke le ola tau singa polo inga. Al polo inga te ita ia tātou iai. Ia Yesu ka koke ola ai. So se kemi lamba na kau kia sala ai. Oki ka kou, kai ka kou ia Yesu. Anytime we sin, the law takes us to Christ. Without the law, you will never go to Christ now. Amen. Ang fa penga fa leo ngarku la fo mariu Yesu fa pe fenga ko woya Yesu le so. Ka ko ke le lo me ka ole. Le me ka o le anga sala. O le fai upo soma tasi. A wa na mo le anga sala stong fiti. Ona fa se mai ai le ia te o le polo inga, lea, foi ua fasi o tia ia, a fasi o tia ia tea, e sea, lau hoki e lau nganga, woki fa le nganga, woki fa le nganga, o le sala, o le sori kula fongo, konge le hoki, e kaula ngoki fa le nganga tato, ua maliu Yesu e sui e tato woti. Amen. O lea la, o le hoki fa le nganga,
Ka kau ke le koe li liwangi. Ma ka kau sori le lofa o Yesu. O anga lava pola inga. Ka kau mai loi whai upo sifuma le lua. Sau lo le upu le o le nei. So se kemi lava whaonga el paulo le upu le o le lei. Laua sau le I ungo lang kala le whai mua mua. Now he comes to his conclusion, the meaning of what he has said about that before. Mele ka ua o le contextual study of the word. E wa aile si o mbanga o lea. O le mau. O malere whai upo e. Lea se fulu ma le lua. Lea au tu I le tato wasi vaianga le nei. O le nei foi. E a le tū la fono. E pa ia lava le tū la fono. E le nganga mai e pa ia tū la fono. E pa ia lava. E o mai le so. Amen. E o mai lava le so le tato te tanoa ai. E pa ia lava le tū la fono. Ai si sila foi. Ma le polo inga e pa ia. Koe a mai a e paulo le upu le polo inga nge I whesasea I se e se tū la fono. E se polo inga. O lo kala ngoi I polo inga se fulu. E tonu ma ua. Le lei. Nā whai winga le upu tonu sa au whamtarei. Justice. O se mea. Matua anto toa. Ato toa. It's perfect. E le leire tū la fono. Ia lau e nisi o tātou tau whai ave esere tū la fono. Ave esere me le lei. Si sila fo. Toi wha wau. Mai le whai upu le tolu. Ia ua avea e le me le lei ma mea. E o tia ia. O tū la fono e o la a o tia I tātou. La lisi kade paulo. Awana I whapea. God forbid. Aua nei whapea. E le o kuna whango kako woki ai. A o kako sala I le kuna whango tātou woki ai. Sinning against the law, that's why we die, and not the law. Amen. E le whasio kia kuna whango kako, e kai kako kuna whango ia Yesu deola. Ai wahalang whasioki kako kuna whango, whamasingor kuna whango, ongo wa e solia lea, le polo inga le tua. That was the reason why we died. Aua nei whapea, a o leanga sala, o leanga mele woki kako. Ko la whango po leanga sala. O leanga sala, ina ia I loa mai ai leanga sala lea, o le na te whaatupuina le oti ia te au, I le mele lei, le mele lei, tu la whono. Ina ia I loa, I le polo inga I loa le mele lei, o leanga sala, e matua anga sala lava. Amen. O le whaale mi ngau la polo inga le tua. O le tātou whaale mi ngau, fo le a mio o le tua o le alofa. Ma kako negative polo inga le tua. Kako negative fo inga le tua. E le ma whainga kuku e se sea polo inga le tua mlo ngā lofa. A wa o le lofa o le ato o toanga ngā polo inga. A le tua ia, o lava mai le ngā whai upu. Ia ele manatu. Ma sa whainga whaalongo I niste mi whamai au. Tongiola e sūmulo nā lofa tu noa. Ia ua whaalea o ngā ina ia. E whaalea o ngā ina ai le tu la fono. O le manino le upo Paulo. Mai le upo Paulo e. Tātou te le no nofo pe le tu la fono ina ia whaatele ina ailea. Le whaatotua. Tātou te le no nofo pe tu la fono ina ia whaatele le lofa tu noa. No ma fitu whai upo e fitu. Ka kokele e whaia, ka kokele ngofo pea. Pe ka kokele anga sala pe le kula fongo. Ngofo lo winga whaia lang sala. I le kula fongo, wha pe ia kele le lofa tu no le tua. No. O le lofa tu no le tua, whakoa apply le lofa tu no le tua ono wa yang sala tu la fono. So, Amen. The law of God, the Ten Commandments, can never be separated from His grace. There will be no grace without the law. E leise a lofa tu no pe a leise ku la fongo. Ngā lofa mai, o e soli ku la fongo, o e nga sala, apply lo ngā le lofa. E mana tua la. E le apply e tangata uma. Ngā o ila tau lava, o sala mō. O ia Yesu ma sala mō, o ta lia Yesu, apply le lofa tu no. Amen. Ai a whai kako lea nga sala mō mai kako soli ku la fongo. Por kako wanga sala. E lea mai le lofa tu no e whanawea I pe oia ngai ki ngofo pe kongola. E so ringo polo inga. So ringo le kue lau lea lofa o le tua.
E le a vea la le alofa ku ngoe pa sese ai kako. E wha leo ngā le tū la whango. Ngā o senga pa sese. Kaluai, o ngai manga mia per ka ngaka langa ngā kura le anga sala. O wha pēlo i ālui e le alofa tū no le tū e whaola. E le ai. So se tasi lava ua e ta lia le alofa tū no le tua. E te usistai le tua, e te savani fo i peo na savani e su. Tato te savavali e tusa ma le fina ngalo le tua. Amene. Ma le salama o lona fina ngalo, o lona polo. O lona polo inga le. Roma mata upo e toru lon fa upo e toru se fuma tasi. Roma mata upo e toru lon fa upo e toru se fulu ma le tasi. Lau fai tawina. O le nei e whaalea ngā ea e i tātou le tū la whono i le whaatuatua. Wa e whaafafonga e nei upu. Wa e whaafafonga nei upu whamaise tasi wa lea ngā tū la whono wa e whaatuatua. E koe si sila le fionga le tua. Amen. Tātou te le whaalongo i upo tangata. Tātou te whaalongo le upo le tua. O le nei, o le conclusion foi. Conclusion mele sa whamtala mua la o le whaitawina mai mua. O le nei e whaalea ngā ea e tātou le tūla whono i le whaatuatua. O le altaria Paulo. Aua nei whapea. Aua nei whapea. God forbid. Whaasae le kua ang kako whea ngā ko inga kala. Ele mai el whakau koe pasese a el so ringa polo inga ai. Ale atua. Aua nei whapea. Aua tātou whaatu mawina ai tū la whono. Amen. O le halali mele whaatu mawina tū la whono. O le whaatua, tua. When you have the faith in God, you fulfill the law. Amen. Laua whaku mau. O le whaku koe ku mau ai tū la whonga uso. Ko whawhingi. Ta māma tina. Au taravou. Ele vere whaku koe pasese ave ese polo inga le tua. Amen. Ele o le awa onga ngā la poskolo Paulo. O le awa onga la poskolo Paulo. O le whaatua tua. Confirming ai polo inga. Walan kako whaku koe le tu o ia. E au mai le lofa tu no la vei ka kore soringo la. Tolanga a mio. O le a mio le tua. The Ten Commandments is the inscription of God's character. That's why God inscripted it on tables of stones. And he now inscripted it in our hearts. Amen. That's the inscriptions of the character of God. Therefore, we have the character of God. That was why God has created Adam and Eve in his image. The image is the character of God in us. Amen. O lea mio le tua, o lona whaatusa len whaia tama eva. O lea mio le tua, o lea lofa. O le polo inga la, o lea wala tusi lea. Kako ke le kau sia la polo inga wa pe o niko tempo. O leo ke le o whaia mele, ke le o whaia, kau sia uma mea ngā, e le whape ngā. Once you have the love of God, e ke le koe solia uma mea ngai wha mei polo inga ya, e se furu. E o whai kau singa longa sa pati. Why we keep it? Not in order to be saved, but it's in the Ten Commandments e wha mei ngisi. O kula whongo iwa, kula whonga mai mo tangata uma. Se wangal polo inga le kase sa paki mo kanga kayu kaya. A sa mena mai le kual polo inga mo kanga kayu kaya koko kongol polo inga se furu. O polo inga se furu is for everyone. Ai le kango le kua mai se polo inga nga o le nation deo isala elu. Ko fo ko kongol polo inga se furu o le tua for the whole world. The Ten Commandments is for everyone. Amen. And so even the Sabbath day is not the Israelite Sabbath. It's a Sabbath belongs to God from Eden. Nga maka mai e tēnei le yese mea kao sea. Se yu kaya le kai kaya yese mea kao sea. Se yu kaya. Amen. Ia ele i saula Yesu e whaola ngal tu la fono le tua ne sauna te whaatu mau. Na te whaatu mauina. Upo Yesu ma teilon mata upo e lima. Ma teilon ta upo e lima. A alona whai upo e se fulu ma le valu sa ma le mole lava no sunga ta ina. Vui se e whaitawina ta whai upo lea. Awana i o tau manatu o sau e tatala le tū la whono po le au perofeta. O te le sau e tatala ina, a ia whaataunu wina, a wae moni, o te whai atu ia te outou, e mawai atu le langi ma le lalolangi,
Ai le mawai atu lava se iota po sina fasi mata itusi o le tulafono. Se ia tau nuu mea uma. O le ale upo Yesu, aua ne o toua, Manatu. manatu. Aua ne e manatu e te tanga fola i tangata. O le au ngāpalo inga le tua. Don't come into your mind. O le upo na Yesu. Aua ne e manatu au sau e ta tala tu la fono. Po le au whai perfecta i ro maliu sa kaulo. I did not come to die to destroy the law or the prophets. Kele e sau e whakaunguinga, e whaleanga inga pe e ese, e whamai lola e o tele e sau te tala ina. A ia whaatau no. Lai foi le winga lo whaatau no, whaun mole, ui. Peye e mana ia le ufa Britannia foi le lo le fulfill. Fulfill, yeah. E whaingo fio na manino peye fulinga mai matu ai. Yeah. Whai ia tumu le ilunga le. Le anga ato o toanga. Nga o sau e mai le ato o toanga le tūla fono. To fulfill. When you feel something full, that doesn't mean you empty it. When you fill the glass of water full up to the top, that doesn't mean you empty the glass. A whai te whaatau nuu se mea, ele o whai mea avi ese. O le whaatau nuu lo forfolanga. Amen. Se me wha le wili, Le wili. yeah. Ma liu tangata onga le wili, o le onga le wili. Le ai. E whaatau nuu e le istangata le na tu ia. Fulfill. Fulfill. So the will is a promise. Promise al kama le por kinga le avera. El whanga. El avele will po ai se avenga ai. So ama liu nal tangata. Ele e se ngai le will. Aya. Fulfill. Whakau ngu ai. Fulfill. Whaakoko ai. Ape ngai Yesu ua ma liu Yesu. Because his will is his 10 commandments. Amen. If I may upo tavita salamo, I love to do thy will, O Lord, and thy will is within thy what? Thy law. Thy law. The Amen. will of God is his law. And Jesus came to die to fulfill that will. The death of Christ fulfilled the will, and the will was sealed, not by a stamp, but by the blood of Jesus Christ on Calvary, on Golgotha. So when Jesus died to fulfill that will, that doesn't mean we make nonsense of it, but we use it. Leo whako a iai lea ngā lea, o leo wili inga o maliu ia, Yesu. Ai whape whianga ko whai mai o leo koe ngā polo inga se fu. It is Jesus' will for us. Amen. It's because of love. O leo tūla whono is like a promise. In a positive way, it is a promise to us. The promise to provide protection of us that we may not sin. Ngā o mai pui pui ka koe, aua nge o ka koa. Nge ka koa sala wal kula fongo e loa, ele mea tau le. Angasala. Le mea tau o le sala. Amen. Leo mea tātou wa. Tūla whono la. O tu singa pa ia. Tu pa inga. Monona ato toa. La mea tonu. Those are the holy inscriptions that was inscribed by God on the tables of stone. And then, next week, I'm going to explain it. Lower inscript for in the tables of our hearts. Kongo papa ango tatoa. Loto. O tato loto. Lotus tu se le tua. E kakwa mai le kako su anget po ko se salamba suma leiva. Salamba suma leiva. Ya. Maria ko salamo. Ko salamo ka ko va e fa sigu fo ia Yesu. Ba vai nga uma na vole. Ole fe nga le tua. Fa eu pos fuma fitu. Ambos fuma leiva. A lona fa eu pos fuma fitu. A fa eu pos fitu. Fitu manavalu. Lelo feita wina. Ja, mata le fai upu leo le e, that means it's a statement. Ele se fa tonunga. Fa me e, la le upu na fa mole. Sao. E sao. O le sio sofa makai nga O sao. Sao La le winga le upu sao. E anto toa. Ato toa. Perfect. Perfect. Yeah, perfect pa yo ye.
O le sao le tū la fono Iova, e ato toa. A kako kama whailo e susu ya inga I vaianga polo inga le tua. O e whaile tua e leo ako kola kola polo inga. Le la wha ako kola o kango avi ese teisi a vai lua seisi. Amen. Inga I wha ako al te furu. E sao polo inga a Iova, na te a, Wha fo isia mai ai le anganga. na te wha fo isia mai ele anganga. Le ale winga wha fo isia. It restores my soul. What does it mean by the word restore? Empty. My emptiness is now filled. Amen. So here, the Ten Commandments and the love of God fills my soul. That's what the psalmist say. David said. It fills our soul. He restores us. The mea ua empty e ka kou lo koe whaakfo I mai. Neiti whai upu e wha maoni polo inga Iova ea. Wha poto ina. Ai le vale lea I ka kou. O le wha pēr mai la ua leo ngāt polo inga le tua. O le vale ngai luma o le tua. Amen. E vale lea I ka kou pēr. Le se polo inga wa kau ke le ilopo le anme kau leo sana. Whai ala ia le wingar ka ngaka la kou. A o le polo inga le tua. E wha apoko ai ka kou Samoa. Amen. E wha apoto ai tātou. Ngau ngaka po poko e sika e kula fongo. E o foi kula fongo ka ko malo. Ngau ngaka po poko e sika e kula fongo. Wai le foi pui pui ai ka ko. Nā lesi upu ea. Tonu. Ia. E tonu. Tonu kai kusa ma le pule e sao. Sao. Ato toa. E Amen. tonu fe au o Iova, o fe au lea o tu la fono. Fa mai la ya, la fa ingo fa yup. E wha fia ai le loto. Fa fia le lot. Au mo kwale fia ala van nisi polo inga le tua. Se ku lou lava ka ko au fa ilo. Ko ile fia polo inga le tua. Ya lesi upu fa yup fa yup la vele valu a fa yunga fa yup valu ea. E mama. E mama, it's clean, it's pure. Polo inga Iova, ea, E mana malama ai mata. mana malama mai mata. A whaila tātou te ino e polo inga le tua. Amen. O wha pauli uli o tātou mata. Nā whafsanga i o le. Malama. Pongisa. O pauli sā polo pauli uli. A whai tātou ave seat polo inga le tua pauli uli o tātou ala. Tātou te dei loa me tau de mele leima me le anga. Pe an whamela apostolo o paulo tu la fono e tonu maua le lei. E le wha po i sāu ka ko wala pa vese polo inga le tua. A al tu la fono e malama lama e tātou mata wha le nganga. Ka ko ke sāwa vali ai. A wā e sea o le lofo o le tua. Ka ko mamuli muli le wawa aku o ma la ka ko kaimi. Salamo longo ka upo e. Salamo e. Se laus fuma le iwa. Ja, se lau se fulma le iwa. Dono fai upo e fas fulma le lua. Se lau fast lua. Se lau fas fulma le lua. O lau ami o tonu, o le ami o tonu e wha vavau lea. O le mea moni fo I lau tū la fono. O lau ami o tonu, o le ami o tonu, ea. Wha vavau. O le ami o tonu le wha angata el polo I pa mariu Yesu. Ne ai. Wha vavau. Wha vavau. E le tau whamtala e tua le winga le upu wha vavau. O le mea ha. Moni. Moni, lau tūla, fono. O le ale upunganga sauru vanga mua, o lau ami o tonu, a sauru lenga muli, o lau tūla, fono. O lea la le tūla, fono le tua. O langa ami o tonu. O langa ami o tonu. Amene. Kako ave ese tūla fongo. Kako ave ese la mi o tonu le tua. O som tu whawhine. Ia e wha lunga e te oi polo inga le tua. Amen. O le polo inga leo tā whai le lofa. O le lofa. Tātou te le whaita le pepelo ai. O le lofa tātou te awai o tātou mātua whanau. E o fo I mātua whawe pele tātou whanau le lofa. O le lofa le ngoi e se tasi. O le lofa tātou te le whai e se whatusa se mea ua tā. E I fo iai. O le lofa fo I tātou te tausi ere sa pati e le tua.
Amen. Ai ese sa pate le tua felo i le lofa. Wa e se ali si va hengo polo inga le tua. Wa pu le polo inga ai. A le tua. O le fina ngalo le tua lo na lofa ya te tatou. Le ua faali i nei mata upo se lau vas fu de lua. Ta tua mele fai upo e se lau fai upo mata upo lava lea. Se lau fu le iwa fai upo e se lau fitus fulu ma le lua. O mi ia nei pese a. Le pese le se lau fu ma le iwa. Fa mai lona ia. E tau tala lo u lau faiva. O i onga upo nei. Ta vita. E tau tala lo u lau faiva i lau afi. A fionga. O ala fionga ngei. A wā ua. Tonu. Au. Polo inga. Umalava. Ele i full stop i polo inga. Polo inga umalava. Amene. Ele nga le valu polo inga le tua pe iwa. E se fulu le lei. E tonu polo inga i ova. A lea le me lewa mea i o lau a fionga lea. O lau fina ngalo. Le singa o pole fionga. Non fina ngalo. Amen. E tonu o polo inga malava. 10 of them. Not losing one. Not losing 2 or 3. Mene. Ia, onga ka kong ka upu, kong wei. Nei se tasi wai fi komen mai. Ia, ai whak kari o sa ia se umal mea so nga lei umakul ka kong ka upu. Mea so nela saula ka kora ai i le vao le tula fono male. Male lofa tu noa. O le vao le tula fono le tua male lofa tu noa. O le tua e te tatou, ka kau kei loa ai. O le lofa tu noa le tua. Na te le ave se ina tula fono, a na te whaatu mawina ai lea. Le tula fono e tātou. Ia ma le tanoanga lea, ne ko temo mai. Ma Yesu. Le winga tangoanga le ko temo ma Yesu. I le loto lea. O le tangata, ia whamanuia le tua whasausaunga nea piapi. Ia whamanuia fo i le tua i tātou lava whaion whanolongo po o le po nei. Ia po se aso fo i o i luma. Whaina e mai mo iai le YouTube le Radio Samoa. Ia ai whapea fo i ona whamanuia le tua i au whaingaruenga. O le nei le tio o lo o taula mua lava e modi atu fina ngalo le tua. E mai au auna ese a le tua. E le whawhawhonga le tātou atu nuu i le whatawhaitaulanga, ma le whatawhaitaulanga. Mene. Le tātou le talo. Le atuolo mātou ta mai o le langi. Mātou te alo lofa ia te oe. Amen. A wā ua mua ona e alofa ia mātou. Mātou te usi stai rau a fio o wā oe na whaia i mātou. I le fuafuanga. Le ngata i lea, ono whaati no ina loa lofa. Mātou te usi tai le tua i laua fio. I au polo inga o malava. Lea tuai, e auana e mātou le nganga. Mātou te tausi polo inga te itasi au noma Yesu. Amene. O wa o lau lava lea a mio, o le alofa. Amene. E ato toa i na ailo mātou tau singa o lau polo inga. Mātou te le tilo, i vaenga te itasi. Ai mātou te tilo i le alofa. Mātou te usi ustai ai, so se vaenga umalava. Pe ona e feta la iau polo inga umalava. Whai loa ilo mātou o lofa i lau fio. Amene. Whamanuia le tua, le whaafonga whamanuia Samoa. Mātou te talo fo i le tua i e whamanuia pūlenga Samoa. Amene. Iona tu la fono ma fono whatu la fono. E matpale mene, la tau le lo taita ia le tonu. Ena ia manuia si o mātou a tonu. E manuia fo i New Zealand lo mātou a lala ai. E rātou o wa pule o malawa mai lau a fio. So se maa lo o mātou iai. Iai lava le pulenga o lau a fio. Amene. Pa sino lātou wala i le ala i whetau i ma lau a fio. Mātou te talo le wha maa ngalo mātou. Mātou te sa ili atu Yesu i loa lofa tūnoa. Amene. Pa maa ngalo mātou i o mātou leanga. Lo mātou solinga o polo inga. Lo mātou lea lo lofa i ate oe. Wa mātou uso a tangata. I lo lava suafa Yesu ke viso. Wa mātou wole atu ai. Amen. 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 Ole
There
E lo le ua whaapitai se pongmania kane sia whaapatonga ke sana Samoa mai New Zealand. E poi vai ngana piapi pa mai atu tātou por klameto e paola ola le urua i alofa. Te pena ina e le sunga pe pe amano lo sunga ane i ataua Francis Hada ia ma se poi le sunga to ina ia bui so lofa. Manuia po i atu i lungo ana pui le ni patau no ina mota malawa ia po i mano longa le nei po. Taimi tu lai mai iwa. Leu tātou lama le tula iwa, leu tā pena mai sungai. Pasta titi sa le pēr, mai se pōre paritua e a tāni a le tātou porklame. Manu mālo leu pumoni, se mai lau pāponga Samoa. Leoli ia tachala lau whaalogo ia matala whaitotoa olo uloto sauni e talia le pai mai o lau upu lawa fionga o te olai o lau upu o le sulu i o umae le malamalama fo ilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o lau upu e paia e ai le mana wa o falo i le upu mai lo fofonga le alie ua o la lona wa pai mai le malo si ma le mana wa o iloa o la upu e ai le mana o la upu o le sulu i o mai le malamalama fo ilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o la upu e paia e ai le mana Wonderful Jesus. We worship you, Lord. Praise God. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Aulia mai fuli ne fiafi matongo fieta ma. Amen. Ya, siti o alofa leo no me u malava. Fai tuto au leva no na te tala ina tama. Amen. Whawhitailo manatu sio matu watunu pele of Samoa. Praise God. Ati er whataua atama. Whataunu upeo na e whetalai. E le imali ufu olo walo pele. Hallelujah. E manu malo ia i foila upamoni e lefo i fua e whawawau. So se teimi, so se me te walanga inai. Au lea unona ola i te tonu a mātou lato. Whawhitaia, lau fio e leo noi mea malawa i le nei aso. Baptize him. Al whawhitai sili, o lau whaalatanga atotoa. Amen. Praise O man whatonu ulungo le santaulu. Amen. Ana le se au nolo wa lofa tuno. Hallelujah. Ngalu elu wanganga pa ia. Whali el whamauni la upu. Ia vi oi. Whamanuina, laua fio malupui pui au tangata yo wa awalofa. Hallelujah.
Whaaftei le fo I fua le ne fiafi. Whaaftei tama. Ala ia te o Yesu te talo o le whaaftei te ale. Hallelujah. Amene, amene. Praise God. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Ia vi ia le li le nei tula le fiafi. Pena ona whatalofa ma whawhelo ai atu tatou por kalami le nea fiafi. Por kalami manu malo le upumoni. Isi o tatou atu no pele o Samoa. Ili swafa whapele o Yesu Keriso. E whatalofa atua iso o se au na lava mo latou whautua. Sunga whawhea inga mo latou whautua. So se taitai lava so se tovini. Whatalofa atu por kalami. Ia whatalofa atu foi au sinsino Samoa. Sa mama tina matua. Uso matua ngani. Se ia o lava ialo ma whanau iti. Whatalofa atu foi tatou viewers I lunga Facebook. Ia le YouTube. Ia o whea lava lo au atu waile au nanga le nei ala liu. Whatalofa atu tatou por kalami. Ele ngata ilea whatalofa atu foi tatou paanga masani. O e lo whapena ono no whatapuai. Wa fo ile nea fiafi whangaina lau au na le atua. E tau moli le upu, mai le awhionga pa ia le atua. Io te, ma te whatalofa atu fo le sunga ia taito, pala au na ia taito la matunga lue nepo. Ma lo lava whamalo se lau sunga, ma lo le on sai. Whamanuia tele le atu e lau sunga ma le ainga. Io na, whatalofa atu lea ili au uso le nea fiafi. Lo no fotapo ai mai wafo le nei a fiafia walupu forfola le atua ia le uso I Samoa, Australia, ia mai se foi New Zealand nei. Malo le ngalulue, malo le onsai, malo le alofa I le atua, ia ai mai se foi le whanau lo tapo ai mai. La sila la whatalofa nea fiafi, ia le sunga ia titi salepia. Ia na se au na whatau wa alava. Whaongaina le atua. Amen. Tau moli le upu mai le awhiunga pa ia le atua. Amen. Nā tia lo whatau wa ia tau tonu whaunga mana le atua. E mau e pele malo si whale anganga tau alanga le upu mai le awhiunga pa ia le atua. Whamanu e tele le atua e lau sunga. Ia e mai se foi le whafonga anga o Samoa le nea fiafi le swafa whapepele o Yesu Keriso. Praise God. Malo. Malo. Ia le li. Ia, wai. Wai lumo tamale ni fo ia fiafi. Ya. Ya wonanga fo I lumo le tua ya laile. Tau walanga ina le upumoni. Ia. I lumo le tio Samoa. Ya via le li. Malo mai tia. Malo le. Ya e sua mali ya le lue ulu inga. Amen. Makangofia le usikai le upumoni e ui anga whainga kai e inga e ui a fo e inga I lui tau ma fitau soifuanga. Ya e vi ia le li ya. Amen. O loo soifua o ia. O le tua moni e tontasi. O le pulea wao mea umalapa. E pa ia mamalu sili e se ami e tonu. O lena mo ia lofa mai. Amen. Ya tu mau ia te ia le vi inga. Le whamanu le pule o mea uma. Ia o se whawhetai whatau wa o le tangata wa mana ia le tua. Tolu fitu te silima I vatolu numero mwhaina e walau mai ai. No futape na fo ia le sunga I la wa o ia taito na te whasoso mai ia. Pe a mana o mia, pe a iei fuisi tasi e mana o mia le whasoso ani. Which is, I believe, o le makua kokele au sa moe mga o mia. Ia e fua I le loto. E fua I le mena ta tia I lo loto. E folta tonu ngol to tele. Ia o le manga o e koe ngā se mea pe koe omi e sisi se mea. Ua whamanu e ina lo loto e ala le upu moni o lo whaongaina I o la whatawaa ua nani a wau ne whatawaa. Ia e wauna ma le whamau lalo ona o le lofa tu noa. Siri ese o le tua soifua e ala ia Yesu malona maliu. Ia te talatu le kakulenga. Na ua via le li. So o se awa onga tuspa ia te fia malamla mai. So se vaenga te mana miele feso so wani. Via le li. Ia, o le ava noa mo le na. O naianga I ngā le ava ngoa.
Praise the Lord, e tala no antua, ua siri sei lo le tuspa ia o le alofo le tua, o le fatua i o le whiau, o nao Yesu na whaasa tawaina, but at the same time, ia manatu fo ia ngā fo i mauru kalangoa, ia inisio mea e wha malama ina ia tāua, ia malama tātou, Al tala tuspa ia ui lava, fe maile moni mau al tangata o le tua, awa o tusi pa ia uma lava, e au ngā ea oa i e whaatonu e whaapoto e le tangata. Ina ia tōtona le tangata, le tangata o loo ngalue mau auna i lalo ole alofa tu noa. Ia e tau o le tātou malamlama walanga ke le are ngumi o loo ngumi ai. Hoi keik? E wheo lolo asi alu ngumi o le ngumi ele mea. Ia pēr na whaso o le telo teimi e ngumi o le whaolainga o le skangaka walanga le whaingo fie pe le malamalama o na malamalama le tangata whale tino i mea whale nganga. Ia o le si ngumi ngai ngumi e Samoa, ia o le ngumi o le kangaka o lai ko kong wakalia Yesu, wha malo whawhetei u whatuatua ia Yesu, wa mwai salamo ma whatuatua, ia ai o le mea nei tupu, ia o nai pepe alo soifua, pepe alo soifua o le tala tuspa, ia ele i o le levonga o le akamai le ami tonu ma le loto foi po le tau o nisi o onga tuspa ia. Ngai ia kea sua susu ko angalai. So ia le mena, so swani a joy. A wina le upo le tua, o le whawhetai foi nai le tua, ia, to e whamanatu le tau o le tūlanga Samoa, e leo se tala ingo se lotu. O le whawhafonga mai a Samoa, e le neipol kalame so se vaipanoa, o le nei atunu Samoa ma so se mea, ia nau e whawhafonga matuto, i le mai mausi kimi kala i fuse loku. Ai ma whainga au kala ngoi so se loku. Ia pēr mana mia te fia malama mai. So se awa onga, e le lafi ei la sesi, e le lafi ei ngia wonga, le la lafi ei loku o pio solo mau se sei, e le lafi ei sesi. O le upu, o le lofa, o le upu o le amia tonu, o le upu o le malama, o le upu o le manu malo, o le upu moni a Yesu Keriso. Ia pēr ma whaifo ona tusirima uma o ia lava lea, o Yesu Keriso, lona suafa. E o ngā mo tātou, o le telo teimi. Samoa le tunupele, o le telo teimi. Ia kakele so ngala fose kwhamkalanga, ai whai whamtalanga le la whai atu mana mauti noa. O le kele o kaimi, se tu loua, mai maura kaimi e. O ile me, even though like tonu tuspa ia. Let me say that again. E o lava, even though o lai tu sia tuspa ia, ai o le memonia. O le tele o teimi, se o le mai maui o le kaimi, le alua i o le malosi, alua i a manisi fo i a manatu, i le tūlanga ma tau mawhai e achieve nisi o tūlanga ma ani, i kofinga, maulunga, whatever, I'm talking about upo le tuspaia. Ai ua mea uma, o le ka malo le ankau kingo le melea, o le ka ngaka, e le ia masisio Samoa, e le isi Samoa e so iai. No nei tū awawina, fe mai, i e sa latu tupulanga, e le jesi. I lona soi fua o la whaatu la fono, wha le au na wha le whenga inga tuai o le whausai o whamai, o la le amio tonu na o ngalua i lalo tu la fono. Kai al malama pupula mata whamai, e le aia se aposkolo la wali ianga mua maki kukusa. E le kau kalala tangata leo se whamaurunga, ai o le tau tinonga o le tangata ua pupula mata, tu sai ma le wala ua le tua, pupula makal ka malo whamai aso le, whawhika yaku le tua ilo mangaku mai, ai e la u talo sanga, Al tau sanga la te malon fai mai e whaaleo i lanta talo. Mai a, o loo manao. Ia whaola inga lo ngu. Aisia, pupula i whamakau paulu. Ui, ka lo whai i sa la eru. Le ia ka kowhia ngainga. Ai a le whamau lalo le loko le sa la eru makalia Yesu. Alu sao ai se oli whakalkali mai waelanga leo se oli le unga. E uma se oli mua. I o ngā lafole le pāwhi murmuri. Tā lofa. Ia le ri. Talofa. Nau te tala atu tātua fiafi ia e usi pela whafonga pia whai oe, you are one of those people e ke le manga o e wha lave se koe omi e sisi. Ia le ri. Walu tasi tonu wha ori maiwa, o lua fitu ono wha lua o tasi wha anu meren whaina e fiso tai mai ai pe a e mana o miel soani pe whaina inisi o pol kalame e nisi whai platform o na ua te tala o lo o tau alangaina e whaina upo le tua iaso tōna i te tasi from 7 to 8:30, vi ia le li, o le Great Commission,
Ia le li, sa alu mo moi lalo le tala le media, unfortunately, ia e mongi e whainga kā kele langa e whaisima aki o le mea mongi. Whalongo aku pe wa kawari adi ele leo shika i runga ke ia lea whaina. Praise the Lord. E a tiri no talo whai a te o tau, for those who come whai e le ma whai. Le ma whai. You can only disagree or you can even against. But no one can beat the truth. Ia le mela ngai whainga kā, e whaisima aki o le mea. Ia lea whainga. Via le li. Ma nei le tala tu spai o le matau tia lo po Yesu na lafo. To mua to nefi afi mai. A fai ko kele kalia e na awina atu. Ia wo longo winga ele nga la walia nga winga aku. O to le talia Yesu na awina ina ilanto. A fai foi o lea lona winga ele na Yesu le kalia nga winga a afia kwa Yesu a afia kwa male tua le upu e au le fina ngalo mangui ai kanga ka falom galia. Ai fia kalongola mai fia mapoloko mai fia. Ia no talo fatu le iache oe awa o le memoni e le mafai e se tangata soifua ona poloka inga le upumoni an le tua. Tala tu spaya na yel te malo na tau tino fa pena, o te malo fo ia matau i le tua Hallelujah. Le mai langa upulanga, mai ia alanga. A fai se mea mai le tua, ia fai keke. Ona te leo fasang tau tangata, ona te fasang tau le tua, a fai se mea mai tangata, ia o fui kai ao, ia o fiu e vai, ke le anga i mea whapea ngā e le umianga oso, ale mea oso oka se maanga, iso le umianga vea kope o koe whapea ngā kule mea. A le mea le matau ti ai, via le li, whamolalo tātou loto i rumo le tua, o se tasi leo saunoanga poni o se upu o whao ngā tele e tātou. O lale upu. O le whamoemoe ua kaungu o le la au o le soifua. O le whakaungu o le mea. O le whamoemoe ua kaungu o le la au o le ola. O le kaungu ua pese a iai ma ua pese i o se ngangana. Ua naona whao ngā ina e tangata soifua. Ia le li, le winga le whamtalanga, e le pepero le tuspaia. Tala le tuspaia, e tō tele tangata o le awhanoina. O nā tangata, o loo te tonu o sio manga, ia poni mafutanga, poni sosa ieke foi, poni eka le sia. O loo tutu malosi i le atina ina. Matau tia ia, Hallelujah. Ia whaiwhaingkanga karia le upu le lako le sosoangi a kiriaku, le upo Yesu ngalafo. Aleluia, toi a soo le sami ma le whanua e o tala i e tangata ia lo lotu mai tangata. Ia liu mai tangata le latu taltonunga ma le latu tapoinga. Ai mai a ona maua tangata na, ona latu whaia leo tangata na ma tangata o kena. Whaasalaina, whaafanoina, wow. O le upu le ngalafo Yesu, o le kalango i la kusipu ma le whasayo. But knowing very well, e le o nkanga kaisala iru ka la isa lako a fude ya, lako kanga kaisala iru ma le whaingo le lako kapoinga. Laengo ngofua lako i o te lema mkap kapoa, ia lako ia mawhasasanga, la sa iri am whaima i o la e whakalkali a lako mesia. A wai e whaia mea i o kalai. Whai lako kala inga, ia isa. Mafia fia isa mor kelo loko e whai lako mission nga Oe keika. E le fau o lewa. Ai ke le i whangau mai, o lewa nkusia kuspa ia le maule na. I ke o whapeso li si le o lewa ngā whai amaku kala i ngā ria ngā whai lai whapena mai. O lewa ngā se sesi kou kusia kua mio a ngaia, ai le whasa oa kua. Le ai, o ki le whasa oa kusia mangakos kangaka, o ki kala ngoa antu le upo le tua. E malama, mamanino ai me umo le talana natu sbaia. Tu mai o e ko koe aso le sami malwhangua. Su ai mai tangata ia lo lotu mai ate o tau, ai amoa. Whai tangata ngā kakamakena, o ai loku ia whai lako mission whapenga. Yeah, you name it. Makau kia. E leo tangata uma, e iaia tangata lo, ie le lofa moni o le tua e manatu e manuia, matawhi atu manuia. Pei ona whetalai o Yesu, o e whainu umalava maso.
a maong o tangata o lo loto i le alofamonio le tua i le sa olotonga ala maliwa Yesu o lo a afia koe lai kua le sio manganga i le ko akele e faifua macha la fua alu le malosi alu le tamau ainga mai mau su e mea tangata just to mention the name of Jesus lai oe avele mission i fia mafea kumu Samoa ngā loku le whaolainga, loku whaolainga, they are all the same. Mafua sia, le amana ia le maliwa Yesu. And you even, ne te launga fo imatau Yesu na maliu. Not knowing, o ngai ki solia Yesu le ngā. That same Jesus, le ke launga ai. Tala tuspa ia lo ka ika whamon se awa ke ika. Suri, ai ka mai le fso soanga kulo whaa. Le wha le kongu ngai ai. Ya lofa Yesu ya te oi. Leo se tala ingo se lotu. Not even wasting a time e kalangoa ima ma sapo se loku. No. To lie. If I can say this, that's au auna man wha maulalo. But I can also be part o le tūlanga le na defender of the truth. The praise of the Lord. Not the church. Amen. Not the name of any church. Any denomination, you name it. Ai ka ke pisa la o Yesu malong maliu o ngala e ke whaalongo ai singei au ngā whakau waa e pisa koe pea as long as we live. Amen. Hallelujah. Yesu na whasata ruina le whatu na le whiau. Yesu na whasata ruina ta lai. Hallelujah. If you know nothing else in the Bible, only will na o Yesu na whasata ruina wa lava matuture na e te whatuatua iai, e te mita ai, e te whawhetaia, ma e olai. Wa lava matutoi. Ngai lo le ke, leo leo a ongal kuspa ia ke kamu whai e whamamalama, ma whamakala ma a. Amen. Tala tuspa ia. Finangalo le tua na wai mai ona whainga esese. Whainga esese lono winga ia ona wha na manatu le ia langa ia ke mia ngā wai mea ia, of course. Por kalame le tua. Ai whi mai tala tuspa ia a ona aso ngā tai ua awala mai a Yesu so e kakawalanga whaku o le kala inga o lau mori mau o lau launga o lau tau tinonga o Yesu na maliu le walo whangiai o lau mori mau e whatatau ia te ia uma. Ai leo le ki ngā inga fua maalu e fua sa vili makele e fua ngānga o sā. Ia ngai su e mea isi a. Hallelujah. Ta lofa ia uso a wauna. Whafunga mai so whaiwhi au e whaola inga pos kangaka. You call yourself a Christian. A le su e kako mea i le upo le tua. Ia ese le whainga tā a. E wholonga kāla kiki ale la koe pa iei le nea fiafi. Those who teach the tithing, it is a must. I to tonu le kalesia o e malama lo lea mana i o Yesu e tusai ma lea wa onga. O keika. E whesiringi ai marka unga oi. Ai sea. Fe mele upo tangata o le tua e leo sesi fo i tala le lei awa iaie wa whaatua tu valeina o tou. Ai whalongo le lei momoringa le momori e le au fia isala eru whai ngoinga ia ngai kaka Samoa ka kua leo fia isala eru al menga lenga ko kau kalangia fua mea isala eru ngol ko fia isala eru e leo ka kongi isala eru ka ko ngu ese amen o e fafonga mai famol moli ka ko ngu ese leo ka kongi isala eru ola o fua mea isala eru moli al mea le fango ngoa e alu ka waso e fa polonga i ois tangata Amen. Praise God. talo fasole hallelujah. O se kau waso fo ia se kau waso. Ia whainga tāpea whai e. Kai lisi kau waso. Samoa lea tunu pele e ke le kau waso i le upu a le tua. Amen. Let me say that again. E te le tau waso i le upu a le tua. Ka kou ke le ma whaia fo i ia ona tātou whapea o lea tātou play minga le tua pea se sele whapavau le ke anga iai. Ale yo rumor kuspa ia. Ia siva na ngai pea whapeo se kusi kominga ke ua. Whainga tā tele sori. E leo sesi foi tala le lei, awa ia ie wa whaatua tu waleina. Ia ngai ke mamlama le winga ngā upu Kala ia ku Yesu e la koe masi mea ngā pesi ngā i ingi ngai. Pesi left huku ngai ke pā e mole le koe fia loku waisi
Me ngai ko ke makikiva el ko fao me le tua ko nga oio me le tua o kai kalongo su fulua ia se fulua ile umal kuspaia. Ke nesi ol falinga. Fai kaua kumal fa va al kuspaia. Never a time e awa winga ia Yesu o se awa onga mo le kalesia. Never a time awa winga e se aposkolo o i tutono le kalesia. E anga mawhaaungaina, mawawina, mawhaamalusia. Never a time awawina le apostolo filfilia whapitoa mo nu ese ye tatou Samoa. Never a time. And if that's what the Bible says, never a time na awawinga ai, se tulo oila ka kouie. Awa se se inga maalu se sea ia soli. Ka lofa soli. Ao se ka wasu first, ka wasu soli. Once again, o ke le puipuia se loku. Wera polko loku ngai whaia. I'm not a defender of any church. Awa ka mika makapisa-pisa o ngol mawalungo o maliwa Yesu. Ua tātou sa loto ono le maliwa Yesu. Ua tātou lelei ono le maliwa Yesu. Ta ua mea tonuina fuaina ono le maliwa Yesu. E leo Yesu fa popoi ma se furuai. E leo le Yesu fa popoi ma se sapaki. Se ua fie se la elu ma le fale kongo le mea. Hallelujah. Si fa loma fa mo si fa fonga ia le lava mako so sonia tu so sonia tu simela praise the Lord. Did you know le mafuanga na laina na mele le mengol tu la fono la lang e kelang pepese la ka welang sala fa lo elang sala know that yes part of that pa fa kau mai malam malam kus baia fa mangingo le pu filfilia maka ukia yo le mafuanga the very main reason na laina mai kula fongo. Wow. Te lol me nga laina mai. Of course ole kula fongo lo ila ngasala. Kala ngal kuspaia. Ake lole me nga laina mai. E ola fia kausi kula fongo lo e ola fia kausi sapaki they don't even know le mafu anga ngala mai kula fongo nga laina mai. Te lol me nga laina mai. Kau kia sori. Hallelujah. Praise the Lord. O se salairu. Ale o kakongi salairu. Ia o ki mafofau ye. I can even ele atonu foi la ele afainga, la ele afainga pe ale ka ua kumfa ma sosonya ku ale o kakongi salairu wa. Te lo me ngale mai kula fongo akoa. The whole Bible. Ya fishiri le tu lo o te ta fa mo fishiri ko vai au pe fishiri ko doctor boy lava. If they don't know ya la me ala inga songa leo ke kele pe ale mala kuspa ia. O le tusi pa ia e ke le ka waso ai. Amen. Ile ngalua le ngaga pa ia o le tua o le whaia o sidi lea. Nanga mawhaia ngai fwai mai po whea le kolisi mawalunga e koe siakia o se polkalame le tua ngā makai. E leo le poto i upu ina nei wha leo ngā ina le matau pulsa tauru o ke riso e ke fiu e ke fia lafi. E fiua e se ale sistema laulangi le whai kau vanga ngā e o ai momokulanga maurulunga inga ia mga o acknowledge pa oi fea e ke lo manga il kala kuspa ise o le molua i laloa mea ke ele tua tangata whamaulunga fo ilo nalo fatuno tangata whamaulalo la tangata whamaulalo e manatu mwape for we are nothing without Jesus. Amen. With him we are nothing. Nothing. But with Jesus, woo! Ia ngai olo le ke olo mal ki ngoa pel ko malua mai ia ele ai. E alua mal tino o te wina le pale o la mi ton ele ngata ia tau mai lato fo io e fia and also looking forward ile na aso o le aso e faalia mai ai le alo pele to tasi o le tua soifu o le na fio mai liu tino te ngata tau ave o tatou fale tonu manatu fai mai lana morimau peise iwa tu la fo ino ia. Fe sasa, fe po, fe angu, fe mai a tatou va aia te ia, ele se matango fia i ona fafonga. Tatou te manao atu iai. Aia, a ua mamomo o ia ono ai, ono oe ma. O manua o ia isa, ono oe ma au Samoa. Aringe ia lea mga ia Samoa, masu e lako mea. It's really sad, Samoa. Se fai fe au, se fa mole alo lofa ia i ka ngaka maliu Yesu e fa sa loko, awasu e aka ko mea il suafo Yesu. Hallelujah. Listen, Samoa.
Hallelujah. E ke le malaya se fai fe au leo si kai kuspa ia malea manga ia maliwa Yesu. Amen. Let me say that again. E ke le malaya se fai fe au le makau le ola makau i le tua ai fa ngal kuspa Yesu e nga mea. Na maliwa Yesu e fa sa loto tatou. E le aila ma sesi e kampea le mea fai Yesu. O e fa fofonga mai. Ta te langona lo te wha maulalo lo te wha tau wa, of course. Ai te lo, e se foi le mengo le ti ngā whalenga, ngā sole i le kulanga. E olo ngai malama lama, Samoa, so se Samoa, e te langona ina lo mai lo loto le mawalunga le lofo le tuela le mariwa Yesu. So le, e ke whawheka, e te same kai, mam kwa ki ngalo loko se whaiwhi aupo so se Samoa, e ke vai a koe awa o se se ingal kuspa ia. Ai se a, ke le meolo lako o, awa o se se inga maua lako, mangaku o lako mawhai e la tona sui le upo le tua, ai tati a lofo i tangata o la tai se se inai. Ia leri. Tati a lofa, ia. Ia leri. E inga ngisi fo yo ngai whangau, ia. Ma neilo la tau tau mawhai. Ia mana mia le lofo le tua e. Praise the Lord, ele nga alwha pāfo ele maka aki pomu ia nga le fie leo kele loku, Le fo inga ele kai milenga ka sasa ia kupua, isi fo ia ka le siama, Ia pongi whakusa. Ia ngā tonga hoso le, maanga ia lenga ngausia kali. Ia, wale malo vale, foi lea. Kala ngole me malama pupulai mata tangata. Ma tupu ele loto nau tangata e ola mo Yesu. Ai lenga ole fia iloa i ole wha vai male. Via leli. Ole fe aule ke whafafonga mai e. Leo se kau ua o sesi. Ole wha manatu ia te oe. Tonga talo tau. Ole toto na malingi. Ole toto ai o Yesu ke risolo na suafa. Le aise anga sala. Le aise pepelo. Ena ia tau aveina o tātou whale tonu. Le upo le lofa. Whalongo whalonga ka. Upo le lofa. Ngofo i lalo mai whalongo. Ole a. Ole tau walanga o le lofa aise a. O ai e whati tau iai. Mana tua. Toi sila. Toi liu se ko whafa mole. Ka lofa ia Yesu e leise anga sala. Leise pepelo i ona whafonga. Ia wamakua, so very easy. Nga onga kaua o Yesu, kuauti kuspa ia pe alaunga, ai ole lea mga ia le maliwa Yesu, mafia fia, how can we know? So se lotu, so se whaife au, so se tangata o ina whatu la whanoina, le sapaki, even though e leo se sapaki, e leo se mea mongu wese, e leo se mea mo le kalesia. Ia, wa lava le nā, e wha manatu atu ia te oe, e wha whafonga, e lota leo wha tau waa, ngai ke lea mga ial maliwa Yesu hao, lo wa ina o le sapaki, wha tu la whanoina. Pa ia le tua, pa ia sapaki e le se mea kākou. Aua fia Israelu ma le whale kongo le mea. So se aunga, so se whaifiau, so se loko au inga, le tithing, se furuai, o se tu la whono, ngai te lea mana ial maliwa Yesu. A kongo kual kofasa, ia lalanga kual kofasa nga ke aveka nga kasiori. O e malama yo ake mongi e they also believe. E se fua o lo ia ile tua e o le mea uma. But they even what? E believe. Ai a kengi la ile tua mlanga upu. So as every ia polko kele e leo tangata uma, e leo Samoa uma, ala makua kumo Samoa i e whabea. Alofa Yesu ia te oi Samoa. Aleluia. Se pe kukulu whale o ngai ke ngofo ai ala e. Amana ia le tua lou loto te vai tama whaia te nau te ola tu samana upu. Oi, beautiful. Manga ia le ngā. Pe whalawa le paka, pe paka le whalawa e oso ale mea. A kongo ke maa iai se tu lou ia a gele ang sala ia. Ia ngai lole a. Steak mai la songa fua, kaurisia songa fua aia. Ala e kuia sui whafo i lowo langa. Ka lofa sole. Ta lofa. Hallelujah. Mafia fia ke le fo ia mese loku whala inga. Te tu loa, ia, le ngā tia Le pepese whaisolo lako conference Samoa. So-called Christians. Se ka waso fo, se ka waso whaife au e o aisole. Man! Whaia kua ngai whai ka waso se kako wa mio e whaia. Ai por vai ko ngo kurfasa ke le ai Samoa i oi fea. Town area. E malama mkau kia, so le, kako ke le palafua le tua su, e kako me whai e pisingisi, ko kongo le kalesia, o le kalesia e kukasia. This is not something new. E le ke o ke i lau whalongo sesi o la tau ia wapesone, le whaua le ai vai.
E te lei soifua mai wa lewa mau kuspa ia mea ia. O te lei ola mai wa lewa tusia tuspa ia alfasiri. Lea me lea wa wina ai. Penga e hawa anga o me mo waika ko mea. Bi ia le li. Tango talo tau Samoa. Tango talo tau. E alofa le tua ia joy. Praise the Lord. Kong kakilo kako kau. Hallelujah. Praise the Lord. Lo ke ari kako kamia langa e mo malka ko moli. Ya le faina. Fatalo fatu langa falo. Ni vai ngala fiaf. Kalofa. Ja, so fu mon wia. Ja. En faina titi la lo le ki ofa mon mo le volta tonu na i masika ko. Ile kiria kile kwa ia fa mon mo le lava. Ja. Ja, no voi ta to fa. Tai lava, tai lava. Ua whalongo so lava I lau sunga o e ka ua sa ngoa whapea o le kele o whaife au e le whaolainga o whea au mai ai lau maunanga. O le ale fam talanga lo te ta ua. O le tele vai fe au le fa ola po le tele o ona le usta ia lo po le tu le o amana ia le mali wa Yesu. O le upule o le te la fo le fu sa ula fo ana nei. Ele ma faino o alo ile upu o la fo. Ja. Nga o ngei na ngā ngō whalongo ai au ke whalongo so o a sa ngolau sunga Samoa ko sire fia o kele o whaife au e le whaolainga. O le tele fai fe au la tu tele amana ia le mali wa Yesu. O le fam talanga le sa o faia mai tele te mina o faia ai. Na sa o lo so no. O fe e peisi mai ai lau sa ngōnganga. E peis le upo le tu. A tau tala le tangata e te tauna tau tala e tusa ma le upu. A au auna e tusa ma le upu. Don't you think, Ole, that's a very judgmental ole le la fonga le night sau noi. Ja. O fea le, ia, malo a whawhetai o leo e mafuta mai. O fea tonu le ale anga ilo manatu. O le ase mea nai te tau fia e manatu ai e le te tau ia se whamtalanga ua lafo. Ole folo ino le upo le tua e tātou te le la foa I tangata le leanga. Fola sa o ale upo le tua ia I le maliu o Yesu. E masani foi na sa ngoa lau sunga pa mai ua lea o ngale tu la fono na eta ua nei foi ia le sapati ma le se furuai. Ia. Ia. A fesa ua le sapati. Na ile kula fongo se fulu. Ia. Ia. La le mea la. O le fa mai Yesu ma kai o lima suma fiku a fai ko ka lofa mai a kau. La. Kausi la o kula fongo. Ia. O fea la kula fongo ngai ki kausia ta fai ona. A faila o ngai faila e kila o kausia sa paki. La le aso ngai ki kapua ai. A fesa wai le aso ngai kapua ai ta fole. Okay. Ja, la o tali tu sai male fesiri e po se so swani foi. O le famtalanga tu spaia. Wo wola I lalo sa lo tonga ala maliwa Yesu. So therefore, pe aso ko ngai, pe aso sa po sesi la vaso. As long as o te tapua I male loto e fa maulalo pe no fetala Yesu o lo sa ili tama e tapua I le nganga fa vaile me moni o le taua lea. O le sapati. Ya, tuloa. O le sapaki, ele o se mea kakou o kakou o Samoa o kakou o kangaka uesi, ele o kakou ngisa la elu. A ka oe fai kaune kuspa ia me kau sapaki kua le whenganga tuai, o ka se kelo mau. Ai a kakou oi lalo le lo fatu noa. Never a time e awa o Yesu o se sapaki o se me ui ele ka le sia. Never a time e awa o el apostolo Paulo. A iei se mau fa mole. Ia manga ele kango present mai a. And then apart from the law. Yeah, The fourth commandment is enough. Yeah, ole me whainga tāna. E te lolo mea na tupule le Ten Commandment. Law. Do you know why na lainga mai le Ten Commandment? Do you know why na lainga mai le Ten Commandment?
Ele. Ai le character o le faula. Ia. Ma ngai al ka ko ma. Fa kai foi lo to tele te vala mai. I love to vai o tatou o tangata fa tau va. O Yesu ale tali o tangata malava. Wa na se au na fa tau va. O le tala tu spa ia il commandment. O even 10 commandment nga mai. E mai e pa ia. Ai ke lo le menga lenga mai le 10 commandment. To those if ya wanga makausia le se furu le polo inga po le sapaki. Nga mai e awa inga i le fa mawalulungo Israelu. Did you know that? Pe le fa kwa fo lo fa fo. E mane yo le wa vala mai so swani tuai. O le fatu o le tuspa ia. O le famtalanga tuspa ia. The main reason nga lenga mai kula fongo. Se ia awa inga i le fa mawalulungo Israelu. Ia e fou le falong ke loe kele fo inga fou le falong o kele o tapo inga mai tatou ia fia tau si sapati. Ia e ngai ia ka kele so kaukala se mea brother. Te roso. Me fo na la ino ta faftei le tua le loto tele fo ai mai. Ta ke kalangoa le kuspa ia. If that's what the Bible says, ia tate tau tala ma le loto e fa maulalo. Ia tate tau tala fo i ma le mautino. Ya o ke ilo sunga le sosoanya ku le mafuanga nga lenga mai kula fongo akoa. Ako ngo ke le fa longo ai se kanga e kausia le sapaki mai la tofo fi kausia sapaki le maua. Fo lo fa fonga. Sosoani le tua ya te uso. Vai o lo so tu lo. O Yesu le tali o tato uma. Tau nga tai o le tato tau. Tau o lo sila le men tupulungo sa tau o lava le mo tato. O tatou o tangata nua se whaimel tu spaia, sa unoa tatou masea tua i le lalolangi. Ava vai le history o Samoa, kasi valu kolu ofa kua ulufale kala lei, o lalme ang kupu Samoa. Sai foi kupua sa ika ngaka sei tu lau sa kapa i aiku. Lai o mea kemingi lai ia Samoa, lai mga kufapea. E le pepelo lal tu spaia. O tatou o tangata Samoa, o le whalupenga al tu spaia whatatau Samoa, nu ese whapau whanau ngal to sa. Ai ona o le alofa tu noa siti ese o le tua ala ia Yesu, fai mele o tala tuspa ia, o e sa va mamau, ua wha lata mai, ona o Yesu malona maliu, ele o sa paki, ele o se furuai, ele o kula fongo se furu, o le toto Yesu, ua tatou le lei ai. Ua nao Yesu wale tali uso. Ua nao Yesu wale tali. E alofa Yesu ia te uso. Tangata ma foi le fia kausi sapaki ma fia kausi kula fongo e alofa Yesu ia te oto na maliu Yesu mo tangata soifo uma ai pangalia mai mau pe ana taulango na le tāua le maliu Yesu o i tonu alo te la foi le pulea mai o te la foa pea i le ngalua le tua as long as I leave Samoa o le te leo faife au e lako ki le mga ia le maliu Yesu so le winga na le famtalanga la tu te leo faalia lo la tu walo lo fai le tua ono le ne amana io Yesu na mali. Via Lily. I don't think kala whengai lau sa umanga nga o le kele o whaite au e la ko kele amanga ia le mali o Yesu. Yeah. Ole au e whaikeke la o kalangoa te au kalangoa le kuspa ia. Nga ia awangi ia fia se fina ngalo se kanaka. Yeah. Awa mole si le fia e lau sunga. Por kula fongo le whaavaenga o le malo le tua. Ela nga ka lia le maliu e Yesu. O nga wai kausia i apolo inga o le whaavai o longa malo. E le whainga e whaapea mai o ka lia Yesu i le maliu e Yesu. Ai whaakua nga e kula fongo. Anga kula fongo le ma o le kula fongo o le whaavai le nga o le malo Yesu. Yeah. E le aise si mea e whaapea a e kausia kula fongo pe ar ke miringai no winga fa ole nga kula fongo no winga o kangal fasio kanaka Ole. kangal mo lua me uma fa penga na ga ile fa yenka ko ese mel kula fongo langa fa baile nga le malo le fua Ole fa mtalanga tu spa ia te ele uso. Ole taua le ngate le mawulunga le maliu Yesu. Ale mana fo yo lona nga pa ia. So se tangata lava tu lo ele uso fa fonga Samoa.
pe so se Samoa lava e Samoa moni matalia Iesu lono langa. Tātou te maua le mea lofa foi no le nganga pa ia. O le nganga pa ia la, na te fesoso ani matai tātou i ala tonu uma. O le tātou te ola le tino le nei. Po ai ala kanga fia, o le kako ke kingo, e le kemi kako ke sasi ai. Ai ese ale mengo le sasi, ese ale mengo wola. Lo loto por tanga te tonu e nau e fia le tu, o le ngalu e la le nganga pa ia. E le mawhai al kula fongo ke ua kako. Nothing. E le mawhai al kula fongo. Ai mawhai ele tu ala ngalu lo na nganga pa ia, no fesoso ani ai tātou. O le tala tu spa ia tu logo e loso. O le tula fono mai a Mose, a o le alofa tu noa ma le mea moni, e te maua ia Yesua ke le maua ia Mose. A manga kula ka kou e fiole, kausile kula fongo le se furu, lona winga, wale a manga ia ka kou le Yesu, o Yesu, e a wala mai e ma maua tātou le mengo o lea, alofa tu noa ma le mea moni, e ke le maua kula fongo me ia. A yere keime kalango el kusi salamu fe mai a o le mea moni lau tula fono, at that moment. Aise a ele pepelo le tua. E pa ia le tua, e pa ia tu la fono, e ina ua wha fio mai pa ua fio mai e suke riso. Mai lo tala tu spa ia, na wai mai le fina ngalo le tua, ia wala ese. E muri ngai ia, sa ule kula fongo uso. Tala tu spa ia tu se kalatia. Fa se lau tol se futau sanga, talun feta lai le tua ia pramo. O oe malau whanau, e manuie le lalo langi uma. Fa se lau kol se futau sanga, fa ku afo wa i mai mengo o le tu la fono. E saula kula fongo fa mai Paulo, ele ma faila el kula fongo le foko saula fase la ko fuka sanga. O nga fa le nga ina le folfolanga le tu no fa ya pelo amo. O oe, ma lau fa na e manuele la lolangi. Ai popula ma tau Paulo fa mai Paulo. O oe ma lau fa na o fa na pese e to tele. Ai le ko kele e ko kasia o ai. Yesu ke riso nga la nga fa merkus pa ia. O le nga ngo valo anga o le mau ya Yesu. Tau te su e tusi mal manatu e mawai le ola. A kusi umanga e moli mau e take uma o Yesu. Ele o kula fongo. Nothing else, brother. Mo ko ni tom tau pelua fe mai ya, o na o Yesu na fa sa tuina, o le tali na tatu u malava. Ne ka kongi se lai. O le mali o Yesu wa me kalai. Ja. Ile makayo no umanga la unga ile afode ile makayo lima. Pa po sufi ku ngata te o kele isau e kakala le kula fongo ele ia fio mai Yesu e kakala le kula fongo asa mai ia fa tu mawina Na sau e fa taunu e fa mo se fa mo mola se fa ele le ka ko pe upole tu ele o le fa tu mawina o le fa taunu ina le upuna sa una tu sile te sa noina al matayo lima ele o le fa tu mawina o le fa taunu ina and it's a prophecy e ka kaunga fulfill lungo sa taunu mena brother ele le yal ka ko kalongo i lungo lupu a. Ia, ka kalongo pe. Ono ta temi le halu temi. I will love to. So ka ia ko ke roso. Wale, akai manguia le fias. Okay, brother. Passe foi ia. Passe foi. Ia le ese le manga ia, malo uso. E te uso, ta uso atu. Ia po e vo stama. Malole, fai foi lo na foi te tala no mai e ke le o manga ko se siku e po wal me wa welo sila fia le ke kala ngoma e fa malo ale no fo le lo loto matala foi le tua o le foi te tala no i le me wa welo sila fia le fa ina brother sa o ka waso foi e le ngatia Samoa ka ke le yola mai o ko mala mala mai mea a o le upo le tua fa tasi e malinga lua le nganga pa ia e fa makala inga ke nese o le falinga ka ko ke le o ka waso ai la e whaftai a pala lo loto malama. E uia nei te taofina, so swani le ngango le tua. Valu tasi tolu fa o lima iwa. Valu tasi tolu fa o lima iwa. Ia pole o lua fitu. Ono fa, lua o tasi fa. Le numeren fa ina e vala au mai e pala. Ia po so se Samoa fo ia fia. Iwa ia se kala ingo se loku. Ele fa pefo kala ngoko iwa siri se iloa. O la se meo nai manuia i o ea ngamo taita o ngamo maua. Ia o se afu se au ngafa tau waa. I nei, fiso soni atu. At the end of the day, it's all about Jesus. Ele mo kako, ele va pe kau uai kako. Ai manuia ai kako. E manuia i le salo tonga le nao, le salo tonga. E a chile ina e ola e whawhiawhia i le tua. E a chile ina tanto ola e whawhiawhia i le na maliu e le sianga sala e le se pepelo. I ona fofonga. Se tua ina lofa. Se ta mā i nā whaamaoni.
Ana lese au noa le lo fatunua. Ia le lipe anu ta whaso atu tu loa. Ia ke waka whaia kule kala ke ua I do have a background. Loa inga. Ia from my side and my mum and my dad's side. Ia if you're lolongai background, whamon mole tu loa Ia so fiku le si background. E ma monga le si background. Me ko kisi le si background. Kami e for the pope le si background. Very humble. Very humble. At the end of the day, o Yesu le tali o mea malava Samoa le atunu pele. Ke le sao singo se loku. Ai ke sao i le sua fo Yesu. Amen. Ke lor tau tino ngā paulu tau tino hai. Ina ua wha, mo foi le ta maloi wha fitauli ma mai o le tino ma tūlanga wha pewe ma ia na wha tonga ia i le tua. Ma ngau mia le fsoswangi. Ai sau le kali oka, o le kali ngā, i le ngā paulu ea ngā ia ngā musa mo uma. Pe mere kali, ua lava matutoe lo ua lofa tu noa fesosoani. A tala nol mengo le lofa tu noa koni lau pole tu a kalangol maliu o Yesu. Ua lava matutoe le maliu o Yesu. E fesosoani, o le tali fo le na. I se si fam talanga, mai lava le la lua fe tau sanga talu maliu Yesu. O le kali lea, mo so se sa mo lo so fua. From that moment onwards, e o me kako kaimi, pe koe fia fo inkausanga ko koe le lofo le tua. Amen. Mo na o Yesu wale tali Samoa. E le sisi kali. Mo na o Yesu na fa sa talu ina le tali. Maria o tatou lotu. A kako kalangoa i tūlanga ia e moni ia. A si foi kalangoa i maul kuspa ia ma ia na o watu le fsoswani. A ngā mo tatou Samoa fa mole E le isau Yesu le mtau puna e limo tu se mataio e le isau e whaku mau o sau e wha tau nu. E se la le meo le whaku mau e se whaku fulfill. A kalangola le fulfill. E le se meo le kula fongo kasi o se fulu e kalangoa e fulfill. Nga mai lo le kula fongo se fulu. Whailo o si ka i el kangaka. Ai o le mele tala no el tu si le mataio lima. Samoa wha mole le tatou malama. And it's talking about ole prophecy. E iei le teime whatau nu wai, lena whatau nu ulungo le santau. Tau ave e io tātou whale tonu. Tau salaina o ia le sianga sala. Ina ia sa o loto o le tangata na ola mai anga sala peifo o titi le tala no atu. Ai o le tasi iwa nalo whangia leo langa na whatu ese ai le loto i le tua. Ma whatu tua ia Yesu malona maliu. 1999. Ya ma uma siau pele. Praise the Lord, praise the Lord. Ang mua lo fangia le olanga siau mai dia, ya. Amen. No te talo ele lo matua ya lo fangia le olanga lang kamale le kalia fal kanga ngakan ya fa kaile li. Ya ole wa fia kausanga fa fetai le tua. It's an honor to serve and to live for him under his grace and his grace alone. Amen. Vi ele li. Walu tasi tolu. Fa ole mai va. Ya pole olu fitu onu fa falu o tasi fanu me fa ina vala au mai ai. Ala watu. Kakalongo ingus kaki. Pe ki se valvali mai sio fale o ia pe kaki o ku foi lo afiafe ia pe kaki. Fila se mea. Awangi e manga ko e ke lo ku fea. Tatala i lo lotu. I just wanna share. Le upole tu la se kala ku spa ia. La se mau tu spa ia. O na tatu te manuia ia. E sao e moni le tu spa ia. Atala no lo upole tu malia le tatu lotu. Akala ngolo mengo lo pumongi. Ele ia la mo se la fia. Ai fai kal ku spa ia kala kala mention mai ngoa fa makala mai lo la ko fale kong. Ia ka kile o whaia ngā mea ka waku ngingo ka ngaka. Ai a kala ngō mea ngā e ingoa o onga. O ngā o inga le po ai ala le loku. E le wha kawhala, I'm not afraid to say that. Ata te leo whaafufunga mea o whapeaku. O pai lea, o la whai lea, lea i kala ngōa kua e tusa ma le upu. O ai la loku e loo, la kousoria le upu. E le wha kawhala le kuspa ia pe le wha kawhafoi titi e te walanga le upu moni. Wha malama le tanga te langona ina. Ai le fia langona o lau whitwhiringa. Ai le mawhai e i o ngungu le pol kalame. E alofa Yesu ia te oi. O le winga nal whamtalanga, ia pifo na tāua, Of course, te le temu te lafo aina o la fōfoi ana nei, o te tō la fōfoi, as long as I live, kele Samoa, kele whaiwhia unga, most of them, lako kele a mga ial maliwa Yesu, alai la unga ia Yesu. A tonu ona o le le malama o nisi. A o nisi, whai a male loa ai o le mga oi mea, ka mau ainga male maluali, O ma ngai ama sua malia le sumai lau sunga al whawhengai ngā kaulelangi. Ia la lau ngai whai mai o sunga al whawhengai ngā kaulelangi, ngai ke soria le upole tua. What's the point? Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord. Se ai ka peka ki ke ko mai kolong ku ka. Ala oli tamai le loto le tangata ma cha mo le tu sa mo no pumoni. O se ki nga. Amen. Ia le yang le tu ya te ona fia ngol ka ko kai mi le ko umi. Ia ang le tu a telefo le nga foi wo le le ko le vedi ko vala o me si ia le foi pito foi nei la to foi lo ma futa mata poi foi le tu. Ia peonta faso ia e ka ua kilo ka ko mala. Amen. Ia wa o la fonga ia tele na la foli vai tia. No winga la kangal muli lua kangal fai kanga fa mol al fai kaulo kuspa ia. A ona fio le nganga le tua ia te o le nganga pa ia e tupu mai ele mea moni na te tai ina i tatou i ala tonu uma. Ele mga omia la e o kula fongo. Mga omia le nganga pa ia lo po Yesu fai mai afe atu Yesu ona so awa tau te tu ua. Ha? Yerusalema se ia si to mo le manna mai le langi ole al kula fongo le ai ole nganga pa ia. Mga omia ka ko. Yesu malona nganga pa ia. Praise the Lord, praise the Lord. Praise God. Ai ke ile fa longo foi ngisio lau fie tapa ile tu langa le mai la to foi fie kausi sapaki na o fa so ania tu le ne fiafi the main reason ole tu la fono sa mo le la kapunga kuspaia ma lo ale usai na le va kule maua nga fa makala ku fa penga the main reason la inga le kula fongo akoa e uia ka ue lo ile nga sala ai ole kula fongo akoa nga lenga mai ia wa ingai le fa maululungo isala elu. Ya kongo faulo falongo kele foi fia, faulo falongo a lofa Yesu ya te oi. Kele saus kula fongo. Kele saus ya o ingo se furuai ma se sapaki ma se only Jesus that was crucified. Walava matutoi. If you know nothing else but Jesus. Amen. Jesus the Christ. Walava matutoi pa salamo ma fa tu matu mawai. That's all we need. E peke pese ke nesi o falinga ele ama ia Yesu. Ona makaku mo se ori kanga ka fa penga. O ke ika. So soangia. La vea Yesu ka ko fuse ori o le o se ingol kusbaia. Mo lo wa no manu e mo le malosi e mafai e ona e fa pe foi lo loto. Ta mafa mangalo lo tanga te fa pe o sa o lo me ngafai. Fa fitai lo upu. Fa fitai foi se fa ngaino se tanga te fa ta wa e fa ngana mai lo upu tama. E lo se kala ingo se lotu. Ale moli mawola e fa te tau ia Yesu malona maliu. Amen. Hallelujah. Fai kau vanga volia ka ko fa sa fai kau vanga poi. Fia. Pe fai kele fi kele oi kama ia fai ko fai la ko mo ka kalo fa va venga mesmo. Ole fai ka yo me nga sori. Ole tua fai va venga. A Maria la woria fi ka fi fai va venga ma. Yeah. If any of those people, let me say this for my ka ko so sesia o to ia fai va venga fo ia ma fai la ko se mingama pi kalo va pepe o me uri fo ia nga fa pe ku fele le ia ku ia. Let me challenge any of you. Invite Mose avango invite me ka so o la ko hallelujah. Amoni, if it's true, I would love any of you to invite me to come fellowship with you guys. Hallelujah. Se se ki le nganga fai ka ko me o le tua fai va venga of course. E le ngi va venga su e ka ko mema fai fa nga so fo Yesu ya. I feel ka ua fa valvale I pride of life. And I bet e le se mo fai ngala ko. Ya vi ele lo fo Yesu ya te o Samoa. Lo wanga kulo kalonga ya wa. Ya ila to so call o au ele au uma. Ala fia ya pe o fai fa row show for le fingol me so I say fa mole. Yesu le tali stay humble. Amen. Without him we are nothing. Okay, awangi ngalo. O ko kene yo kanga kama ya sa mato perfectane lo suafa sa mato tuturi te moni lo suafa fe mele upor mataile o te le loa o tou. Wai ya wa vola nga se le monti fa yele me. Kene lo professor working nga mas se le monti. Wole monti va mai se le monti. Fa manuele tu ya te o Samoa. Ya lo fo Yesu ya te oi. Praise God. Ona mar fa maulalo. E le se tali wa na o Yesu na fa sa te roina. Uma ngale. Le fe au. Ele le Yesu fa popo foi ma sisi a mea. Nothing else. Only Jesus. That was crucified. Na faz te talo no tatu taimi. Na ua vatule numero. Ia. I would love to. Tala no atu. I se tangata na miele fso soani. O nge mga ko kalongo mai o ke loku fia langa ke polo kai ma wi ole tu ele nga kia mai le ma fia nga
e le ngungu, le au na fata wa tara no le pumuni so le ngang pa ia. Ia e fua ia te oe, ma le ngā lala le ia te oe. Pe te ngā lala moni te fiola i le pumoni, ia pele ai. Ia ai le ngungu, le polkalame, le ola fata wa ia so te toe. O mātu tua foi le vi inga. Amen. Praise God. Mai ale nea fiafi. A tia lo mātu fata wa. Hallelujah. Si tia ia te oe me uma ma le whama ulalo tama. Praise God. Na upu na foloina le nea fiafi. Hallelujah. So swani lo nganga pa ia. Amen. Praise God. Ta mai le maliu fualo walo pele. Ta mai le maliu fualo walo pele. Le si anga sala le si pepelo i ona fafonga. Praise God. Ta ma. Ma tu te fatu tu mo tali tonu lo ola o lo ngalue la upu. E le fo i fua e whaavavau i so se taimi so se me tau alanga i nai. A so swani lo nganga pa ia. A tia le whatau wa o la uauna. O mātou tangata whatau wa. Praise God. Ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifo. Hallelujah. Ma te whawhetai atu ma le mauti noa. Pe le talia nisi. Whawhetai atu e le fo i fua nisi la upumoni. Amen. Sidi o wala, sidi ese lo wa lofa tu noa. Lo fina ngalo lofa. Whatau nu ele o le loto tangata. So matu watu nu pelo Samoa, yona teitai, whainga malo, yona tangata nu. Wai lava ye tino matutue o lava i whanau pele, lo matu watua, lau whaona tanga, whamole mole, watumu Samoa i lotu. A watang ye tamale lea mana i o lo walo pele na mali, wa pepese ai tangata i ate oe. Au te talo whamole mole, whapupula i o lato mata. Si o lato malama lama ma, lato langona. Praise God. E monia. O nao Yesu na whaasata roina le tali o tangata soifua uma. I so se mafutianga tama, i so se avenga, i so se whaafi tauri. You and you alone. Praise God. And your name is Jesus. Whai o e message siri tama. Ang lelei whamanuia, lo mātuatua, le pulenga le tio. Ona foi lo tiute, le ainga tama le whangaloina, o ao lo whai whaloloa. Amen. So si Samoa lo no futapo ia nei por kalame ono lau upumoni. Ile ona mate ainga pe mate nu pe mate lolotu. Ai ono o lau upumoni tama. Bless them according to your word. Tapo inga la uso tama. Praise God. O maola fatau wa amale whanau. It's an honor to serve Amen. and to live for you under your grace and your grace alone. Hallelujah. Yaso umoto toi tama. Le linia fiafi fafte tele, marupui lau whanau i o aolofa. Le whangaloina le ainga le whatua tua lau tele i so se ngangana i so se lanu. Amen. So se tasi o salamo moni ma whatua tua i ate o Yesu. Hallelujah. E tapo i le nganga e whaavai i le memoni. Praise God. O tangata lo nua i Israelu e le whangaloina te talo. O aolofa e whamanui e tu samala upu. I lo lava taimi. Mau ia te oele vi inga whamanuina o e nei masa uma. Ala ilu walopelo Yesu te talo le whafleitele. Thank you so much, Father. Amen and amen in Jesus' mighty name. Amen. Praise Hallelujah. God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Manatu, le aso uafano,
Nai o e tuai whamai tuai le tātou proklame warmanore o pomoni pene le pastor Titi Salpea marpatoa e a Tania spapong po i pea au liele sao mo mua ia le lamalo mala au e pasiru tala mala pasi au le ono fitu ono papa lua o taspa ono fitu ono papa lua o taspa e a malesi numero le o le ai o le malu tolu lua pa o ni maiva malu tolu lua pa o ni maiva ia pe apia tata no po le paife au an numero nga le lama le amatu manangang pa nolo te tolu tau lunga i mastau tua le nei po le ua valu minuto te ele tu la spulu ia ma no fo le pale le malu le tunu mapu i maota malao pa aptai mota po inga sa pe ngai le malu le tunu ia maulunga pe le bi inga o lo tātua tua i le tātou whaamano losi ai, tātou te leo sa i lawa se bi inga o tangata, ia wa e ao lava o na po ili bi inga i le atua e ono mea matsau i yasa uma, i lona manatu mai, ia i tātou e pala au atu, e au ngangi atu, i me e mo mia i tātou so ni tali do tātou atua, ia whaamano whaamano losi i tāpua inga i le malamlama utona i atu, ia abil bi inga le li fa tai lau pengar ben stofi ia mo le launga ina o pionga pa ia lo tātou tua ia wa fa fonga pa longo le matanga o pio le lofo le li fa nga inai lo to so i fua mo tātou vola tau mapa pa le ngang e taita inai pe lo to so i fua mo tātou vola tātou mana tuna tu pea i le lofo le li sabalia nei vai aso ia mai se o le uapo le asaro ntolo le leni o a ngai atu le li i ona poa ngā tau atu i vai aso sāpa ia ia o tau lunga whamanatu ina o le whaasatu roina lunga o le sā tauro bao le langi mara le langi o le lofa le nao le atua e ala mai a Yesu Keriso tā ua i o tau pilngano mo tātou loto pe lava tātou te anga i ai tau mwhai e tangata tātou te manatu ai pa maoni le lofo le lii so ani mai lon lava nganga pa ia tau tō ruaina ro tō soi fua mara tātou wola ia o tātou iani nei la langi le tū mau a tō e pa maloma pa aptai le te li aino ro pa tau vai mauta malawa tō lo sā pa ngar venga ia tunu e mau la tō maputa mai lunga le apia po ringa ia malunga le YouTube channel ia pai wole pa le oino tō swap ia lofa te le atu ma no lama le lango mai ia mese o whaamnianga i lo ne po i tangata whatau waa mai lo tu sai le li so tātou muria ia i niso le mano le atanu whatau to lia i ngā se o tino i so se mauta ngā se ngase i mauta malawa ia o te oroneo atanu e mau ia lofa le li o le pa malo longa e pa i atu pa i ane mo le manos tātou te au ngā mo i emalon pe ngano nisi po a ingo pe ngai pa no noanga nisi pele ma putanga o motsien malanga maliu pa mai se le anga o le ni lo fa te le atu malo le tunu pe labo ma puta mai ai ma no tu sai le li so tato muia ma tu pe sa mo lo tato tunu e pele yo to pinangano mo tato loto e mesel ma no tu langa lo ia tato te o ai le li e tonu pa ma oni ai me uma ona tātou maua le ora fia e noa mara pa whaamasino ai, whaamasino mai, whaamasino atu, ia ma vesia e mwhite nai, ia lo sila mai le atua, i o tau pinangano mo tātou loto, la whai le lii, i lana pito la au o le whaamasino a mio tonu, i lo tō so i fua mara tātou wola, manuia sa moa si o tātou tunu, via po le malo, tau ia ia o se lao le se lao fia le tupu mai se mo fou tātou te langona i whātau wā ia ma wha fo i pēle bi inga o le atua e le au noa i lona manatu mai manu ia mana longa le nei pō e le ia spai vai asa ma se mau sa more atunu pele tau whai a atua lava ia atua liwar sa ia papena lava upu e pare ngā tai pale, poto tau tai e se la nātu. Ia ma, whamangano le au auna, ai e manuia mano longa le nei pōpti e tātou i a awa lofa le li le iaplau tele o lona anofa tu noa, tātou moem tō whāpi le mūlo nā ngā le nei au lia le asa pō, po ilbi inga i le atua.
Ia lama malolonga le nei po, teitu taroto le au au na soifua ma ia manuia.